Brimob malam, ibeudôh Kapolsek malam, ibeudôh jak rawon lam gampông. Nyang geuchik tanyong, poh 3 malam jak peugah bak geuchik. Salah bak geujaweueb geuchik, igantung bak takue, igantung geuchik. Awai, nyoe ceurita awai. Lheueh Pak Geuchik, bum, lheueh Pak Geuchik. Geupike Pak Geuchik ka seulamat. Ibeudôh teuntra iwoe, itamong GAM. Geuchik cit seutat. Salah geuseuôt, bunoe bak takue igantung. Ibeudôh lé awaknyan igantung, ulée uyueb igantung. Pokok jih geuchik lom keunong. Nyoe kan peugah ceurita, nyoe ceurita awai lé peugah ata ka lheueh. Kan lagée boh trueng lam jié rat déh, han geutuoh peutimang rat noe. Uroe nyoe bak geupeutimang masyarakat lom koh. Na model ureuëng poh 3 malam mupake, geuchik jak peugah, nyoe kan? Poh 3 malam. Ngon peurumoh mupake. Jak tok-tok pintoe teungoh malam rumoh Pak Geuchik. "Assalamualaikum. Assalamualaikum. Assalamualaikum." Ih, Pak Geuchik teungoh na keugiatan geuh. Ka ho laén lom deungon. Nyoe ka ipeupake lom ngon geuchik. Ih, Pak Geuchik teungoh geubuet surat, teungoh peungeut surat gob. Ho teuingat nyoe. Beudôh Pak Geuchik, "Waalaikumsalam," geupinggang ija-ija Pak Geuchik, bajée kawöh han geudeungoe tu. Trok bak babah pintoe rumoh geutanyong Pak Geuchik, "Peue? Meunoe Pak Geuchik, na peureulée bacut Pak Geuchik." Geukheun bak peurumoh geuh, rupanya dua ngon peurumoh geujak. "Ka tamong ju keunoe." Oleh peurumoh, "Bèk lé, kuseuet silap." "Silap peumanyang lom ka tho. Ka tamong ju." "Peue?" kheun Pak Geuchik. "Meunoe Pak Geuchik, nyoe lôn jak bak droeneuh kareuna droeneuh seulaku ureuëng tuha, kareuna lôn hormati droeneuh Pak Geuchik." Hormati Pak Geuchik, poh 3 malam ipeugah geuchik. Nyang paih ka ngon moto giléng tabloe. Nyoe lôn jak bak droeneuh lôn jak peugah Pak Geuchik meungeunai teuntang peurumoh lôn Pak Geuchik. Nyoe peue inong han jeuet meutapakée pih. Geukheun keu peurumoh han jeuet tapakée. Geuseuôt lé peurumoh, "Bak peugah keu gob han jeuet pakée. Limong boh aneuk miet nyan jeuet keuneuk pakée." Aneuk Pak Geuchik, itolong citok salah kah bèk ka mengadu inoe. Geuseuôt lé peurumoh, "Bèk na peusalah-salah lôn, salah droeneuh. Salah kah, salah droeneuh, salah kah, salah droeneuh." Ih, Pak Geuchik, ulée ka lagée ureuëng Samadiyah, droe pih. Teuh dudoe geukheun lé Pak Geuchik, "Seungab!" Geuseuôt lé lakoe, "Salah droeneuh Pak Geuchik." "Apa ku ka salah lôn lom?" Ka mumang teuh keujadian. Nyan, na teuingat keu jasa Pak Geuchik, peue nyang tabalah uroe nyoe jasa Pak Geuchik 5 thon, 10 thon. Gampông geupeugét, lorong geupeugét lé Pak Geuchik, geuusahakan meulasah kadang lheueh ka lagak. Cit neukalon uroe nyoe meulasah, lheueh nyoe, saat nyoe lôn simpat lôn seumayang Isya di meuseujid, bak meulasah tanyoe. Ka pakai AC dalam. Leupie meusab-sab, ka cukôp gét ka. Nyan ateueh jasa Pak Geuchik nyan, na teuingat. Dak meudeh 5 thon geuchik nyan geuduek keu geuchik. Keunan watée geuneuk treun tameudeh tanyoe hai. Nyoe Pak Geuchik awai ka geuneuk treun tanyoe taneuk piléh laén. Mam nyoe hana tapiléh lé geuchik nyan peue oleh-oleh tabi. Péng keunoe 1 juta sapo, 1 juta, 1 juta, 1 juta, 1 juta, 1 juta. Tabloe moto Avanza saboh. Tajok Pak Geuchik. Oh, Pak Geuchik, kamoe terima kasih ka lheueh neupimpin kamoe 5 thon aneuk kamoe, kamoe ka hék droeneuh Pak Geuchik ateueh urosan nyang ka neuseumiké keupada kamoe. Nyoe pat hadiah kamoe Pak Geuchik, Avanza atau Innova Reborn saboh. Jok Pak Geuchik, geuseuôt Pak Geuchik, alhamdulillah. Nyang berbahagia cit takalon bak tahareukat uroe nyoe watée keu hareukat mamandum. Di daerah gampông lôn, daerah kamoe di gampông Hemi Meutuah. Ureuëng geujak u blang. Na ureuëng watée musém buleuen puasa, watée musém jak u blang. Moto meu-u jimeu-u sampoe suboh mi-e. Moto meu-u rayeuk nyan, ipuhu lampu sampoe suboh imeu-u. Berarti ureuëng moto meu-u hana geuéh-éh simalam beungoh. Bak mita hareukat. Uroe nyoe ka iteubiet moto keumukoh. Moto keumukoh pih puhu lampu malam-malam ikeumukoh. Tapreh-preh dua uroe teuk ureuëng seumula. Ureuëng kareuna hana moto lom, nyan ureuëng kadang geupeuduek lampu sentée ulée geuseumula malam. Tanyong pakon, han teungeut kuéh rumoh nyoe. Uroe nyoe mi rumoh pih han teungeut geuh. Na ureuëng geumeu'en TikTok sampoe beungoh ngon TikTok. Na nyang ka abéh baterai, geuculok cok, hana cok sambong, geudong bak bintéh, cup geuculok nyang keunan bak bintéh nyan. Oh. Simalam beungoh. Artinya waktu kita semuanya terbuang sia-sia, maka Allah geumeusumpah dengan watée. Wadduha, demi waktu duha. Wal-laili, demi waktu malam. Tapi Allah bersumpah dengan waktu yang umum. Wal asri, demi masa. Demi masa, demi jam. Demi jam, demi detik. Demi detik, demi menit. Allah bersumpah demi menit. Wal asri. Innal insana lafi khusr. Manusia dalam keadaan Rugoe. Mandum rugoe udeb tanyoe. Tapi na illa beu, illalladzina amanu, yang tidak rugi mereka-mereka yang beriman, wa amilus salihah, dan orang-orang yang beramal saleh, wa tawasau bil haq, wa tawasau bis sabr. Ureuëng yang memberikan nasihat kepada yang kebenaran dan memberikan nasihat dengan kesabaran. Nyan keuh ureuëng nyan nyang hana rugoe, nyang laén mandum rugoe. Kenapa Allah bersumpah dengan waktu? Karena le that-that ureuëng teuboh watée. Dit na teuboh watée geutanyoe agam ngon HP. Nyang malam nyoe duek mandum HP bak jaroe. Nyang habéh gura aneuk muda lalée ngon WA, lalée karena ada media sosial. Nyang tuha nyang habéh gura. Siap lé geusut HP, geu-eu lé HP, nyang gura HP tét-tét. Lalée ngon peungaturan. Mulai phon geubloe sampoe inoe hat hana paih-paih peungaturan. Game di dalam nyang na uleue plueng-plueng jih, mupok lé sagoe nyoe maté lé. Itu ujeuen nyan. Neubeudôh na awoe ju keudeh mandum. Hana peue-peue, insya Allah. Allahumma hawailana wala alaina, ya Allah. Bibarakati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa bibarakati Makkatil Mukarramah, wa bibarakati Madinatil Munawwarah, ya Rabbal Alamin. Bèk neugisa-gisa lé meunyoe ka neuwoe beuh. Hana peue, insya Allah neuduek aju. Enteuk habéh dakwah barô ujeuen. Ha. Neuduek aju siat. Ujeuen nyang keunong nyan mudah-mudahan menjadi penghapusan dosa geutanyoe. Ha, keunong ujeuen bak tuboh, ya Allah, mudah-mudahan ngon keunong ujeuen nyan beuampôn dosa, ya Allah. Ya. Nyang kheun amin, nyang keunong ujeuen, nyang hana keunong peue kheun. Ka. Ya, ni ka saboh göt cit lagèe nyan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, tipe manusia pertama saleh. Ka. Ureuëng saleh taat. Yang kedua, manusia itu salah. Sabe-sabe lam salah. Tinggai seumayang salah, tarku ta'allum kabirah, tinggai beuet dosa rayeuk. Sehingga salah sabe nyan manusia geuboh nan salah. Nyang keulhèe manusia nyoe saloh. Saloh nyan sigoe-goe sapeue? Uroe nyoe taat, singoh taeun. Geutamong lam meuseujid, geumeuratéb, meukuboh-kuboh ya bah. La ilaha illallah, la ilaha illallah lam meuseujid. Tapi begitu dia keluar dari masjid, meunan geuteubiet dari meuseujid, watèe geujak ngon Swallow, watèe geuwoe ka ngon Mirado. Itanyong lé gob, "Soe silop neusok?" "Op." Ban geu-eu teuh silop geukheun op meutuka. Mirado ngon Swallow meutuka. Igob biasa meutuka moto Avanza ngon Avanza, Innova ngon Innova, meunyoe warna itam, itam, meunyoe putéh, putéh. Nyan kheun meutuka. Pajero Sport ngon Pajero nyan meutuka, Fortuner ngon Fortuner nyan meutuka. Tapi meunyoe ta-eu moto Alphard ngon moto meu tulak, nyan kon meutuka. Nyan pelecehan seksual. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, tiga tipe manusia, saleh, salah, dan saloh, sigoe-goe sapeue. Jadi malam nyoe geutanyoe trok keunoe mudah-mudahan menjadi orang saleh. Ureuëng saleh nyan trok bak teumpat nyang gét hanya ingin mengambil yang baik. Teugeujak bak teumpat malam nyoe, bak teumpat dakwah hanya nyang gét, geupuwoe nyang gét. Nyan bukan mencari-cari kesalahan. Ya, mudah-mudahan tanyoe beulagée nyan malam nyoe. Hadirin yang berbahagia, malam nyoe beuklam mungken ka lheueh geuceurita, soe beuklam Teungku Ibnu Sa'dan, ya. Ka lheueh ceurita lahé Nabi. Malam nyoe lôn keumeung peugah kenapa kita membuat Maulid Nabi. Pakon tapeugét Maulud Nabi? Aci neukalon tanyoe tapeugét Maulud. Hai mi. Nabi tanyoe beurangkat dari kota Meukah meunuju keu Madinah. Hijrah Nabi. Watée Nabi trok u Madinah, teunyata di Madinah na Yahudi watée nyan. Na Yahudi. Dan Yahudi nyang na di Madinah watée nyan dalam keuadaan berpuasa. Yahudi puasa, Teungku. Nabi neutanyong bak Yahudi, "Wahai Yahudi, kenapa kalian berpuasa?" Ijaweueb lé Yahudi, "Hadza yauma Asyura." Hari ini hari ke-10 daripada bulan Muharram. Ada apa dengan Muharram? Yauma Asyura, 10 Muharram. Uroe nyoe 10 buleuen Muharram. Ada apa dengan Muharram? Nyang peureulée tateupeue. Yang pertama, Muharram itu hijrah Nabi dari Mekah ke Madinah. Nyang keujeuet beutingat keu Muharram. Le tanyoe uroe nyoe ka tuwoe keu Muharram. Sampai baroesa di Aceh bak tuwoe keu Muharram, tuwoe memperingati Muharram, sehingga bak 1 Muharram tasambot dengan konser. Berarti le nyang ka tuwoe, hana tuwoe, ka tuwoe buleuen Muharram. Ada apa dengan 10 Muharram, yauma Asyura, kata Nabi? Rupanya 10 Muharram nyan le peristiwa terjadi, Teungku. Dalam kitab I'anatut Talibin dijelaskan, 10 Muharram itu alladzi taballahu fihi ala Adam. 10 Muharram nyan uroe geutueng taubat Nabi Adam. Meunyoe tacerita panyang. Nabi Adam, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Allah menerima taubat Nabi Adam gara-gara pajoh boh khuldi di 10 Muharram. Ada apa lagi dengan Muharram? Wa naja Ibrahim minan nar. Allah keluarkan Nabi Ibrahim dari api. Teubiet Nabi Ibrahim lam apui. Ibeudôh Namrud beungéh keu Nabi Ibrahim, icok Nabi Ibrahim, Teungku, ipasoe lam seumacam keuteupeul. Gando basa tanyoe. Ipasoe lam karet, itarek ramé-ramé. Ipo Nabi Ibrahim, Teungku, di udara, beulayang-layang di udara. Allah neukheun bak malaikat, "Wahai malaikat, coba lihat Ibrahim sudah dicampakkan, ingin mereka campakkan ke dalam api." Neukheun lé Allah bak malaikat, "Malaikat." "Ada apa ya Allah?" "Ambil kursi dalam syurga." Geucok kursi, hu, geuba plueng lé malaikat. Geupeuduek Nabi Allah Ibrahim ateueh kursi, bluk teuduek Nabi Ibrahim ateueh kursi. Hi, bapot lé angén. Nabi Ibrahim hana payah peugah partai na kursi. Itanyoe sibok meurupah-meurupah kursi. Tatakot bak tarupah kursi nyang nyan, meurupok kursi panyang ka meuramah teuh. 10 Muharram. Peue lam peristiwa 10 Muharram? Wa rafa'a fihi Idrisa makanan aliyan. Allah angkat Nabi Idris pada langit yang keempat di 10 Muharram. Panyang cerita, meunyoe tapeugah cerita Nabi Idris. Lalu apa lagi yang terjadi di 10 Muharram? Akhraja Yunus min batnil hawat. Teubiet Nabi Yunus lam pruet eungkot 10 Muharram. Nabi Yunus iuet lé eungkot lam pruet eungkot hana pre-pre, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." 10 Muharram teusuet Nabi Yunus lam pruet eungkot. Ada apa lagi dengan 10 Muharram? Akhraja Yusuf minas sijjin. Teubiet Nabi Yusuf lam peunjara 10 Muharram. Alheuh nyan peue lom peristiwa 10 Muharram nyan? Akhraja Nuha minas safinah. Teubiet Nabi Nuh ngon kapai geudari ateueh gunong, ié peunoh, beurangkatnya kapal Nabi Nuh di 10 Muharram. Peue lom peristiwa 10 Muharram nyan? Meunyoe tapeugah le that-that. Termasuk awwalu yauma nazala fihil matar minas sama. Pertama turunnya hujan dari langit, 10 Muharram. Awwalu yauma khalaqallahu fihid dunya. Pertama sekali Allah ciptakan dunia di 10 Muharram. Dan yang luar biasa pula, falaqallahul bahra li Bani Israil. Allah geuplah laôt keu Bani Israil. Rupanya Nabi Musa geuplah laôt di Tuhan gara-gara ilét lé Fir'aun di 10 Muharram. Na tom neudeungoe cerita Nabi Musa, ya? Galom. Hana deungoe, ya? Payong puleun geudeh hana lé ujeuen. Igob ilikot ka meujangak-jangak ateueh payong droeneuh. Eh, ujeuen teuk buka lom. Ha, tinggai rintik-rintik, hana peue, nyoe pi seu-uem bacut. Ka, igob na aneuk-aneuk ipa BO, hana buka-buka payong. Tanyoe ka biasa tameukat yub payong, nyan keuh jih siat ingat keu payong. Sideungoe lom. Rupanya masa Fir'aun, Fir'aun bak saboh malam, Fir'aun bermimpi. Meulumpoe Fir'aun. Rupanya watée meulumpoe Fir'aun nyan susah that Fir'aun. Meulumpoe nyan yo that Fir'aun. Sehingga watée beungoh ipeusapat ubena dukon mandum. Itanyong bak dukon-dukon mandum nyang na lam istana jih, "Wahai ahli nujum, coba ramalkan, ci pike sigoe peue ta lumpoe lôn meunoe, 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 lumpoe lôn beuklam. Apa itu makna daripada mimpi saya?" Rupanya watée ikalon lé dukon nyan mandum, teunyata jawaban dukon nyan saban. Peue ta ikheun lé dukon, "Wa ya daulat tuanku, wahai Raja Fir'aun, mimpi anda, meulumpoe droeneuh nyoe, bahwa lam nanggroe droeneuh nyoe, di negeri anda ini, akan lahir seorang laki-laki, aneuk agam, nyang aneuk agam nyan akan peutreun droeneuh dari kursi jabatan droeneuh." Na deungoe mi? Ipeugah lé dukon. Akan lahé ureuëng saboh lam nanggroe droeneuh nyoe aneuk agam, aneuk agam nyan meunyoe rayeuk jih singoh, jih tukang peutreun droeneuh dari kursi jabatan. Hana teungeut malam Fir'aun. Ideungoe nyan Fir'aun meudhub-dhub jantong jih. Pakon? Cukôp yo na ureuëng peutreun jih dari kursi. Bék rhot-rhot jih dari peumeurintah. Nyan ban Fir'aun. Rupanya jih meunyoe rhot jih dari jabatan kok yo Fir'aun. Nyang keujeuet kon na ureuëng-ureuëng nyang lagée nyan sifeuet bu bék rhot gobnyan. Kutak yo geuh. Nyan ka meu-Fir'aun tiangén akai. Bék trok keunan akai. Itanyong lé Fir'aun bak dukon-dukon, "Ka na ka lahé aneuk nyan?" Ijaweueb lé dukon, "Galom." Teunyata teuingat Fir'aun, meunyoe galom lahé, mudah sekali cara mengantisipasinya. Cara taantisipasi, ubena ureuëng tapeugét peuraturan hanjeuet meukawen. Ubék meukawen. Keupeue? Meunyoe meukawen lahé aneuk miet, bék meukawen. Seubab watée nyan galom na KB. Adak meusangkira na KB mak watée nyan. Mandum tanyoe agam isuntik KB lé Fir'aun. Bék lahé, bék lahé aneuk. Rupanya hanjeuet meukawen peuraturan Fir'aun. Dan setiap malam nyang ka meukawen, ibeudôh teuntra-teuntra Fir'aun jak pareksa rata rumoh soe nyang na mumé. Jak pareksa ureuëng mumé. Jadi tugaih teuntra ka meubalek. Kon lé jak muprang, i teuntra ka tugaih jak mita ureuëng mumé. Nyoe bék salah muphom, nyoe teungoh tapeugah ceurita keu Fir'aun, bék na hu-hu laén teuk. Nyang keuinan gabuek. Jak pareksa rata rumoh, tamong rumoh nyoe tanyong, "Bu, ada apa? Ibu ada mumu?" Mumé. Hamil lah. Ah, hamil. Na bahasa Indonesia, bahasa Aceh, meunyoe takheun bahasa Indonesia, hanjeuet jih. Meusi mumé, hamil. Madeueng? Ah, ni madang tu. Hana tu'oh buah kan? Ha, kan keu sang-sang watée lôn peugah-peugah bahasa meunan, kan bangai that lôn. Padahai watée tatanyong bak ureuëng lagée nyan cit jawaban kan meusigoe bangai teuh. Ka. Bukan meusi meunoe, watée takoh padé keunan siap ôn padé nyang ipo kan. Watée talheueh padé ipo meusapat nyan. Nyan peue ta geubri nan jumpung bahasa Aceh kan. Bahasa Indonesia jerami. Bak padé nyang tinggai, bahasa Aceh jeundrang, bahasa Indonesia. Ah, teumike juga dah. Na bahasa meunyoe ngon bahasa Indonesia han meuteumeung, tapi baru meuteumeung beubahasa Aceh. Na, ci neukalon beuh meunyoe cadang droeneuh bahasa Indonesia. Naik ke mana bahasa Indonesia? Kalau naik ke mana? Ke atas, turun ke bawah, masuk, keluar. Ini keluar, keluar gitu. Naik ke atas, turun ke bawah, masuk ke dalam, keluar. Pane na teubiet droeneuh, nyan basa Aceh. Basa Indonesia maté mama teuh han teumeung. Tapi ngon basa Aceh meuteumeung. Sini eu basa Aceh, meunyoe ék, u ateueh, treun, u miyueb, tamong, teubiet, selesai masalah. Keupeue cit nyang mumang teutat? Ka, meunyoe meunan mi eu, jak pareksa, itanyong, "Bu, ibu ada hamil?" Ipareksa, ieu pruet lé teuntra. Ubena rumoh mandum itamong jak pareksa, nyang hantom peureunah itamong rumoh mak Nabi Musa. Meusigoe hana rôh itamong. Asai ka trok bak pintoe pageue, meunyoe basa tanyoe ineuk tamong teuntra sidroe, ikheun teuntra laén, "Ho keuneuk jak?" "Keuneuk jak rumoh nyan." Itho lé teuntra nyan, "Hana payah jak, ka lheueh kujak lôn keunan." Padahai jih pih tan ijak. Rumah Nabi Musa aman daripada razia. Hantom itamong. Akhirnya mak Nabi Musa mumé, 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 mumé. Pada satu malam lahirlah, lahé Nabi Musa. Jadi peraturan ka ipeugét, hanjeuet na lahé aneuk agam. Meunyoe na aneuk lahé aneuk agam, lapor bak kamoe. Ineuk poh maté. Imak Nabi Musa ban geukalon ka Nabi Musa lahé, ka paloe. Nyoe meunyoe iteumeung Fir'aun, kon meujih ipoh lôn-lôn ipoh. Paki teuma, meuyo geuteuk mak Nabi Musa. Tingat nyoe basa, "Peue kucukak keudroe ku keudeh bah maté daripada ipoh lé Fir'aun." Entah geu-eu Nabi Musa ko lagak. Hana rôh geucukak. Nyan eu mak Nabi Musa. Rupanya tingat geukiban cara nyoe pasti tiep uroe na razia jak tamong jak pareksa. Meunyoe seumpat iklik aneuk nyoe, ipareksa iteumeung rumoh-rumoh itot, paki teuma. Geupeugah teuh bak ayah geuh, bak ayah Nabi Musa, "Neutulông peugét tong keudeh saboh. Keupeue tacok aneuk nyoe tapasoe lam tong. Cok aneuk nyoe pasoe lam tong, tapeuhanyot lam ié keudeh, bah meuninggai keudroe lam krueng asai bèk tanyoe poh." Peugét lah tong, cok Nabi Musa pasoe lam tong. Lalu cok Nabi Musa peutreun lam krueng, sehingga hanyot, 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 iba lé ié deungku tong nyan. Rupanya meuwét-wét, meuwét-wét krueng, bak ujong krueng keudeh ukeue istana Fir'aun rupanya krueng nyan. Hei keudeh hanyot. Watèe hanyot keudeh ikalon lé teuntra-teuntra, "Hei, hei, ada tong, ada tong. Ci ka eu lé peue lam tong nyan. Ci jak cok tong nyan, jak cok tong nyan." Rupanya teuineuk cok tong nyan, hu lé ijak keunoe. Rupanya iplueng blah ranoe krueng, hu tong ijak blah radeh. Sehingga dudoe na lah peurumoh Fir'aun, itulah Siti Asiah. Geubeudôh Asiah geujak duek geuhnyan geujak dong bak binéh krueng. Rupanya tong nyan ijak aju keunoe bak Asiah. Geumat lé Asiah geupakat tarek ramé-ramé peuék. Nyang keujeuet neukalon, ureuëng gét geukirém bak ureuëng gét lé Allah. Meunyoe tanyoe gét geukirém bak ureuëng, pakon tong nyan icok teuntra han meurumpok Asiah cok, kareuna Asiah ureuëng gét. Nyan neukalon. Ka meunan geupeugah Tuhan. Jadi droeneuh ureuëng inong, ho ureuëng inong, aneuk dara, keunoe ka eu lah siat, dang-dang kajak woe. Lôn tanyong bak droe, keuh kah na Hawa keu lakoe geubeusaleh? Na, Hawa. Meunyoe Hawa lakoe beusaleh, mudah that cara. Kiban cara Teungku, tanyoe beusalihah. Meunyoe kah salihah, pasti geukirém lakoe salihin lé Allah. Maka meunyoe taneuk eu lakoe, eu ateueh droe teuh. Meunyoe taeu sidroe ureuëng inong, nyan ban taeu ureuëng inong nyan hana gét, nyang meuteupeue lakoe hana gét. Maka na ureuëng inong mupèk-pèk bak TikTok kheun keu gob dajeue-dajeue, nyan lakoe model nyan cit geukirém lé Allah. Umumnya meunan. Tanyoe meurumpok lakoe peureuseh lagée ureuëng keumawe, ka seuréng lôn peugah jameun. Sidroe ureuëng geukeumawe bak binéh lueng, bak binéh paya. Geuneuk keumawe ata lam paya eungkot, eungkot krueb. Eungkot krueb na tom neueu ubé silop Jepang. Na tom neueu ubé silop Mirado. Hana eungkot krueb nyan dua aneuk, aneuk jaroe. Meunyoe meunan eungkot ubeuet. Meunyoe eungkot ubeuet nyan tapeureulée teuntée modal tanyoe ubeuet. Geukawe ubeuet halôh han geukawe. Neuboh beuneung ubeuet, mata ubeuet, eumpeuen ubeuet, pasti eumpeuen seurabée, pasti eumpeuen glang, pasti eumpeuen darut, ubeuet eumpeuen. Pakon ubeuet eumpeuen? Kareuna ubeuet nyang tapeureulée. Meunyoe ubeuet pangkai, teuntée ubeuet laba. Neumeukat keurupuek, neutot pisang goreng, neuharab laba uroe nyoe trok 2 juta teungoh, nyan maté droe-droe neuhan meurumpok. Beucocok ngon useuha. Sidroe ureuëng geumeukat Honda geuharab laba trok 3 juta, cocok. Sidroe ureuëng geumeukat moto geuharab laba trok 20 juta, cocok. Nyang han cocok meukat tahu goreng, lakée laba 1 juta teungoh. Nyang payah neupeubloe keudée-keudée beumeusigoe. Maka ci neukalon ureuëng kawén eungkôt. Sidroe ureuëng peureulée eungkôt beurayeuk, meunyoe meunan modal beurayeuk. Peureulée eungkôt, eungkôt bacé, eungkôt bacé nan na nyang ubé-bé kaca aqua nyoe bacé. Meunyoe meunan teuka rayeuk peureulée, beurayeuk modal. Beurayeuk mata kawé. Teuka rayeuk mata kawé, beurayeuk eumpeuen. Peue taboh keu eumpeuen? Canggu. Meunyoe bacé rayeuk, beurayeuk canggu. Meunyoe bacé ubeuet, ka keuh canggu ubeuet. Peureulée beuraya ikab bacé, canggu pop tagantung. Tapeugrôp-peugrôp, tapeugrôp-peugrôp, canggu bom ikab bacé. Sidroe ureuëng geujak u laôt, geuneuk kawé ié. Teuntée peuraya lom beuneung, beurayeuk lom mata, beurayeuk lom, peue taboh keu eumpeuen eungkôt ié, surée keu eumpeuen. Bék neugantung canggu, nyan meusigoe maté neuban saboh bot han ikab ié nunggu. Meunyoe meunan-meunan geupeugah Tuhan, tanyoe na peureulée ci neukalon rumoh tanyoe geukirém dara barô, geukirém linto Tuhan. Meunurot dara barô, meunurot linto geukirém lé Allah, atau linto meunurot dara barô na keureuja bak kantô camat. Nyan geukirém peugawée Tuhan u rumoh. Sabe-sabe peugawée. Dara barô keureuja bak bank, linto keureuja bak kantô, sabe-sabe kantô. Dara barô teuta-eu peugawée neugeri, nyan peugawée geukirém lé Tuhan. I dara barô nyang na cit taloe rawée rumoh, nyan pawang geukirém lé Tuhan. Dara barô nyang na cit grek ngon tulak-tulak tapéh, nyang na moto meu tulak geukirém lé Tuhan. Nyang keuh meunyoe peureulée geutanyoe beu aneuëk teuh beumeureumpok linto nyang saleh, nyan cok aneuëk teuh siab, cok aneuëk nyang inong. Ya, eu nyang lagak, nyang tari dak taboh keu eumpeuen kot meunoe basa, beulagak eumpeuen. Nyan, ta-eu aneuëk teuh nyang gleh-gleh siangén. Ha, nyang na jeulaih pikeran beu. Tacok siab, taboh bak kawé, tahapit. Tahapit. Beupanyang beuneung deungoe bak lhok tati. Meunyoe ureuëng geutiek kawé lam kawan le eungkôt, adak hana ikab deungoe babah rueng meucawiek, eh. Sigoe-goe teutabalaih, rupanya kon ngon babah ikab. Bak iku meukeumat ngon mata kawé, pakon lam kawan eungkôt ramé tati. Tanyoe aneuëk tanyoe lagée nyan cit, peureulée beumeureumpok teungku lam kawan teungku tati. Pat teungku nyan? Lam dayah. Di Samalanga ideh teungku mandum-mandum. Bak Budi Mesra, i blang blaih deh ideh teungku. Cok dara barô nyan lam inong saboh, hi, hapit keudeh Samalanga. Lam kawan nyan hom hadah na ikab enteuk bak aki keu meucawiek saboh. Na 5 thon kai Samalanga takareue sigoe, syet takareue. Lagée tanyoe keumawé, takatreb hana ideuet meusigoe pih. Takareue kadang ka abéh eumpeuen. Tatanyong bak aneuëk kiban nyan, "Alhamdulillah, Ayah." Kiban alhamdulillah. "Ka ék mali, Ayah." Kon nyan kutanyong. "Man peue cit, Ayah, na ureuëng lakée-lakée kah ka, hana teungku-teungku bangai saboh lam kawan nyan." "Alah, Ayah nyan malée gob-gob." Boh jak lom, jak lom aneuëk. Teunyata ka 10 thon di Samalanga. Ka glah 10, ka abéh glah, ka jeuet keu guru inan. Ibeudôh aneuëk siab, iwoe keunoe, "Ayah." "Utai, ya?" "Teungku jih." "Teungku toh?" "Teungku nyang seumeubeuet lôn suboh." "Kota teuma?" "Jak tanyong nyoe in huruf syarat ngon peue tajaweueb." "Lôn peugah lé lôn, tajaweueb ngon pha." "Beutôi teungku nyan, meunyoe kajaweueb ngon pha kah, berarti tapeusapat ngon pha lôn." Hai nyan bahasa ureuëng beuet. "Nyoe lôn reuncana neuk jak bak rumoh kah, Dek, neuk. Nyan, lôn jak silaturahmi, Ayah. Teungku lôn keuneuk jak bak tanyoe, Ayah, geupakat mak-mak geuh nyan, ayah, ayah geuh nyan." "Eh, ka ikab, ka ikab, ka ikab. Oh, ka rieu ju, ka rieu ju. Woe, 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 aneuk meutuwah, woe. Ka ikab." Man geutanyong lé ureuëng pakon 10 thon barô ikab. Eungkôt meunyoe mangat, meuhai, payah ikab. Beuneupatéh lôn. Eungkôt ikan teunga han ikab barangkaho, di laôt eungkôt koli han ikab barangkaho, bawai takawé maté mama teuh han ikab, payah tapukat. Dan hana sabe sithon sigoe kadang barô na bawai. Eungkôt mangat payah meureumpok. Geutanyong lé ureuëng pané nyoe teungku nyang pat ipusong tadong bak binéh ie takawé meukrub ikab, beutôi, suwiek. Suwiek nyan hana meucéh that jih, hana meucéh eumpeuen jih, meutatoh ék pih meutamon jih. Meutakhob meureumpok. Rupanya nyang mangat eungkôt nyan payah ikab teungku. Ah, nyang saleh nyan payah tateumeung. Tapeugah ateueh aneuëk lôn ka na ureuëng lakée, alhamdulillah. Teungku pané ureuëng sampéng rumoh. Suwiek nyan, nyan cit ka jameun ka iwék-wék nan. Nyang ka beungéh lom teuk, na ureuëng beungéh lom, ya. Ah, tak peutimang nyan. Meunan jih. Nyang keujeuet Allah geukirém meunurot geutanyoe, meunurot geutanyoe Allah kirém ureuëng keu geutanyoe lagée meunurot tanyoe. Meunyoe tanyoe gét, insya Allah kirém ureuëng gét di Tuhan. Maka teuta-eu teuk bak pesantren, teungku-teungku pesantren, enteuk geuwoe keunan pih teungku cit pimpinan dayah. Nyang ureuëng kaya, enteuk woe bak rumoh ureuëng kaya nyan, ureuëng kaya cit geukirém lé Allah. Le meunan neukalon. Ya, meunyoe ureuëng inong nyan lagak, kadang, keubanyakan, hai walaupun kon mandum, enteuk geukirém linto lagak, ai Tuhan, ganteng, teuta-eu linto, ta-eu barang-barang cocok. Nyang malak, nyang aneh meunoe, tanyoe rumoh tukang mita seudeukah, geukirém ureuëng mita seudeukah lom rumoh tanyoe, Tuhan. Sabe-sabe mita seudeukah, teuta gabong inan. Hai kon tahina, artinya le meunan geukirém. Ka? Ho ka trok cerita. Soe na tuho? Nyoe ka hana meuho lé cerita. Soe nyang na tuho, anda berhak mendapatkan hadiah 1 juta rupiah. Tapi pajak ditanggung pemenang 2 juta. Ku ikhwan cit ka geuteumeung lagée. Lagée nyan geupike meureumpok 1 juta, hana teumeung nyan. Lheueh keudroe ku. Ka. Meunyoe meunan, cerita teuntang Fir'aun bunoe, na Asiah, geupreh lé Asiah. Nabi Musa geukirém bak Fir'aun. Geucok lé Asiah. Jak lapor lé teuntra Fir'aun. "Ya daulat tuanku, ada apa? Na tong ipat hanyot lam krueng kok lagak tong." Ibeudôh Fir'aun iplueng laju-laju, iplueng bagah-bagah keunan, troh keunan jieu tong. Ikheun lé Fir'aun, "Mudah-mudahan tong soh. Adak talawan, lawan tong soh kali nyoe." Fir'aun masalah jih. Seubab jih yo na lawan jih ka meunoe cerita bunoe. Bék laén, bék laén. Hai, kuat tanggong jaweueb lôn nyan. I Fir'aun ipike beutong soh lawan. Rupanya, rupanya, ci buka lé. Peutong soh, peutong na ureuëng. Blang ibuka, na ureuëng. Leubeh ya lom Fir'aun ka geupap ku geuh. Ban ibuka aneuk agam di dalam. Ban ieu aneuk agam ikheun bak algojo, algojo bék seumpat iteubiet lam tong nyoe. Tak peue abéh ju keudeh. Cok peudeueng koh takue. Rupanya algojo siap deungon pedangnya. Watée ijak ju keunan bak binéh tong ineuk koh takue geugrôp-grôp Asiah. Geupeugah lé Asiah bak Fir'aun, "Fir'aun, bék neusie, bék neukoh takue aneuk nyoe." "Pakon?" "Neu-eu aneuk nyoe cukôp ganteng, cukôp lagak." Geuseuôt lé Fir'aun, "Nyoe keuh aneuk nyoe nyang akan peuhanco keurajeuen lôn." Geuseuôt lé Asiah, "Hai, meunyoe gob peulara, meunyoe gob peulara ilawan tanyoe, meunyoe tapeulara keudroe teuma ni mungken ilawan tanyoe. Tapeulara lé tanyoe mantong, tanyoe kon hana aneuk." Rupanya Fir'aun treb that ka meukawen ngon Asiah, hana aneuk. Pakon hana aneuk? Rupanya Fir'aun walau meukawen ngon Asiah, hantom meusimalam pih peureunah éh deungon Asiah. Watée malam geucok Asiah nyang asli lé Allah, karena Asiah itu orang taat, geupinah lé Allah Asiah nyan. Geupeugét Iblih teungku cukôp saban ngon Asiah, geupeuéh deungon Fir'aun. Jadi tieb malam Bang Un nyan ngon Dek Iblih éh. Tieb malam ngon Dek Iblih. Asiah rakitan, itimbak na beureutoh tan. Itu satu sejarah. Tapi ada sejarah yang lain mengatakan, watée malam meusipoh limong seupôt basa tanyoe, Fir'aun ka ipeugah bak Asiah. Meunyoe basa tanyoe, "Asiah," geuseuôt lé Asiah, "Ada apa, Bang Un?" Hai keu lakoe geuh. Tanyoe malam nyoe, beuh. Nyan bék trang that tapeugah, iteupeue lé aneuk miet. Ôn mana aneuk miet nyang khém lam kawan, tuha jih ngon tanyoe. Asiah, tanyoe malam nyoe, beuh. Nyoe na sensor jih bacut. Ilôn ka lagée awak meukat ubat kuat bak TikTok nyan na sensor. Tanyoe malam nyoe, beuh, geuseuôt lé Asiah, juga. Rupanya asai ka malam, ban ibeudôh Fir'aun itamong lam kama Asiah, buka pintoe. Ban ibuka pintoe, satu sejarah ada yang mengatakan demikian. Ibeudôh bée wangi tuboh Asiah, mangat that bée. Wangi nyang hantom peureunah icom lé Fir'aun seumeu udeb. Mangat that bée. Teudong ju Fir'aun bak babah pintoe teungku. Itarek ju bée nyan jihirup. Bak jihirup bée nyan iék bée wangi nyan lam utak jih. Sehingga layoh meunyoe basa tanyoe puam reubah Fir'aun. Teungeut meugroe-groe bak babah pintoe. Poh-poh dua uroe singoh jagai. Sabe-sabe tieb malam asai reuncana nyan sabe teungeut. Watée ibeudôh poh 2 uroe ipeugah, "Asiah, beuklam teungeut that. Malam singoh lom beuh." Ka keuh di Fir'aun nyan sabe-sabe gantung kleuh. Bukai lé, peubuet ka keunan. Nyang keujeuet Fir'aun hana aneuk ngon Asiah. Ya, neukalon, maka kheun Asiah, leubeh gét aneuk nyoe tapeulara lé tanyoe, pasti aneuk nyoe han mungken lawan tanyoe. Ipatéh lé Fir'aun. Ipatéh lé Fir'aun, akhirnya hana jadi ipoh, icok Nabi Musa, dibawalah ke istana. Rupanya Nabi Musa geuklik sabe-sabe, geumo sabe-sabe, geulakée susu. Ibeudôh Fir'aun ipeugét peungumuman bak ureueng inong lam istana, "Siapa yang sanggup memberikan susu anakku ini, akan kuberikan hadiah." Ternyata ubena ureueng lam nanggroe jih mandum geujak bi susu Nabi Musa han geutem piep, Teungku. Han geutem piep. Terdengarlah oleh ibu Nabi Musa bahwa ada undian yang diberikan kepada orang yang memberikan susu. Mak Nabi Musa bak lheueh melahirkan, bah kujak lôn, ban geujak keunan u istana Fir'aun, ban kalon cit ka aneuk droe geuh. Geukheun bak Fir'aun, "Fir'aun, biar saya yang memberikan. Silakan." Ban geupeupiep lé mak Nabi Musa, langsong geupiep Nabi Musa. Nabi Musa geuturi susu droe geuh, ata mak droe geuh. Itanyoe susu peurumoh gob hana turi. Maksud jih susu nyang imeukat nyan, ho ka iplueng cerita. Hana kutu'oh peugah pih haba inoe, sabe salah. Maksud jih taneuk peususu aneuk tanyoe ureueng bujuk bak ma gob, meunan muphom lôn peugah. Rupanya hadirin yang berbahagia, sehingga sampai rayeuk Nabi Musa inan. Fir'aun 800 thon umu jih meusigoe hana sakét. Hantom sakét, meubeureusen hantom. Hantom beureusen. Karena jih hantom sakét, maka Fir'aun mengaku diri sebagai Tuhan. Nyan gara-gara hana sakét. Maka inilah hikmahnya Allah geupeugét sakét keu geutanyoe. Sineuk tanyoe macam geupeugét sakét. "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fi khalqih." Siapa saja yang Kami panjangkan akan umurnya, kata Allah, Kami kurangi bentuk kejadiannya. Nya hikmah tanyoe. Teuka panyang umu geupeukureueng ju Tuhan. Sidroe ureueng umu panyang. Padahai meunyoe ta-eu umu ghalib lagée umu Nabi Muhammad 63 thon. Na nyang peugah umu Nabi 63 leubeh 4 uroe Nabi meninggalkan dunia ini. 63 tahun. Meunyoe taseutôt Nabi Muhammad ku, lakée meu'ah, ho ureueng chik lôn nyang duek-duek di miyueb tenda. Na nyang 63 malam nyoe? Na nyang ka trok 63? Na, peunutôp neudeungoe dakwah malam nyoe. Meunyoe seutôt Nabi bék salah. Ah, meunyoe na leubeh meupeu uroe teuk sagai. Meunyoe 63. Bonus peuet uroe teuk. Singoh Minggu, Senin, Selasa, Rabu. Goodbye. Nyan won teuk ni ajek espresso ju bék na teun-teun lé. Sanger-sanger neujieb ju peuet uroe teuk pun jak kira that nyan. Nyoe seutôt rak Nabi. Tapi coba lihat, na ureueng umu 70, 80, ternyata Allah geupeugah dalam surat Yasin, "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fi khalqih." Siapapun yang Kami panjangkan akan umurnya, Kami kurangi bentuk kejadiannya. Tuboh tanyoe ka beda, Teungku. Asai ka panyang umu ka beda. Barokon boh ming teucukôp teung keudeh. Tapi ban umu 70 Teungku ka lagée brege Honda, muper bak ming. Barokon teuh taboh ceulak, meukilat, tarek keudeh kulét-kulét mata, lagak teuh taseunyum. Nyoe teuh taboh ceulak, enteuk ka itreun bulée keuneng keunoe. Ya Allah, lagée taloe saôh hana teung itiek keunan. Meunan geupeugah lé Allah. Barokon kulét teumeukilat-kilat, kulét skincare barang. Uroe nyoe teuh taeu krot mandum lagée keunong renda lé. Allah kurangi bentuk kejadian. Tuboh teusehat, teuh takalon mata ka kureueng paih. Sehingga ka keunong kacamata, na nyang ka teubai kacamata, ka trok bak ayat min kacamata. Ma meunyoe bak min kacamata ka min hana panyang lé Teungku, min nun WH wasalamu abéh. Nyoe lakée meu'ah keu ureueng sôk kacamata, bék neuasut neuasom laju. Adak lôn singoh saboh watée ka tuha geu droeneuh cit. Pede aja, Bu. Tak tahu, ah. Paih mata, hana paih punyueng. Mata trang, peungeuh keudeh. Na nyang cukôp brat peungeuh. Maken tuha, maken peungeuh mata. Sampai salah gob lam radeh geuteupeue geuh nyan. Begitu terang matanya, kesalahan orang nampak pada dia, dia tidak nampak kesalahannya. Nyang gura mata peungeuh punyueng klo. Hék gob peugah haba. Teuh tapeugah bang ngon gobnyan, kon gobnyan klo, tanyoe nyang peugah klo. Tatanyong bak gobnyan pajan neujak u Banda, geuseuôt, "Hana kujak u Langsa." U Banda pajan neujak, u Jakarta, pane peubuet teukeudeh. Kon u Banda pajan neujak, nyang keu ureueng nyan reuncana keuneuk jak u Jawa. U Banda pajan neujak, halah, han ék kupajoh badai lôn. Hana teutu'oh meupeugah, pih mangat kuam tatampa geuh. Teunyata punyueng hana paih. Na ureueng paih mata, paih punyueng, dada sakét sabe. Na ureueng hana sakét dada, sakét teuôt. Hana keunong kolesterol, keunong asam urat. Hana keunong asam urat, keunong gula darah, darah mamèh, igob, ipai, sigli, lampôh saka tinggai, hana keunong gula, itanyoe i luwa keunong. Hanyoe mandum teuh kon peugah keu sidroe-droe, adak ureueng teupeugah nyoe pih lagèe nyan cit. Mandum geupeugah lé Allah lagèe nyan, geupeukeunong peunyakét. Nyang habéh gura mandum paih, mata gèt, punyueng gèt, seuhat tuboh, rupanya akai nyang hana bèrèh ka jawai. Teutabeuet, teugeutôh èk, taneuk pinah èk, geupeugah, "Bèk kapinah, bèk kapinah, adèe ka na, adèe ka na." Peubuet adèe ka na èk geutôh. Geukheun lom, "Kaboh kuah, kaboh kuah." Lam èk geuyue boh kuah. Astagfirullahaladzim, udép cukup susah. Ternyata siapa saja yang Allah panjangkan umurnya, Allah kurangi bentuk kejadiannya. Han saban lé lagèe awai meu ka. Ho ka cerita, Fir'aun tidak pernah sakit sekalipun. Rupanya akhirnya cok Nabi Musa, Teungku, setiap Fir'aun ingin berangkat, watèe neuk jak Fir'aun pasti jak kalon Musa ilèe siat. Jak kalon Musa, meunyoe basa tanyoe lam ayôn, jak pandang ateueh Musa meusiplôh menit, baru beurangkat Fir'aun. Nyan ban galak jih keu Nabi Musa. Fir'aun itu punya jenggot yang panjang, panyang janggot Fir'aun lagak keudeh, Teungku, lagèe ameuh janggot, i kuneng lagak keudeh, lagèe sutra janggot. Bak saboh uroe Nabi Musa geukheun keu Fir'aun, "Ayah," geukheun ayah, tiga teuh manyak-manyak. Rupanya pada satu hari yang lain, ibeudôh Fir'aun jak kalon Nabi Musa. Watèe kalon meunoe janggot, meuhayôn-hayôn, meuhayôn-hayôn. Nabi Musa lam ayôn, krum geuteugom bak janggot, geurusum geurintak. Watèe geurintak bak janggot Fir'aun sakét luar biasa, karena Fir'aun tidak pernah merasakan sakit. Nyan keuh sakét nyang luar biasa, lalau utak sakét, sang-sang keuneuk teubuet, keuneuk teusuet nyawöng. Sakét that-that. Igrob-grob Fir'aun. Jikrieb ubé raya Fir'aun, teukeujot ureueng ubé na. Sehingga ikheun lé Al-Ghujur, "Ada apa daulat tuanku? Peue ada apa? Peudeueng kacok kakoh takue namanya nyoe." Geubeudôh geuplueng Asiah, "Ada apa, ada apa, ada apa? Peue ada apa nyan, aneuk manyak nyan? Pakon? Apoh maté keudeh." "Keupeue neuk apoh maté aneuk miet?" geukheun lé Asiah. "Irintak janggot lôn sakét that. Hantom kurasa sakét, sakét that-that." Geuseuôt lé Asiah, "Idroeneuh ngon aneuk miet jadeh." Seuôt lé Fir'aun, "Jih aneuk miet, bot i meuyah aneuk miet." Geuseuôt lé Asiah, "Hai aneuk miet, pane turi nyan? Hana turi aneuk miet, apui ngon méuh. Meunyoe meunan ci neucok apui, ci neucok méuh, peuduek ci neu-eu, nyoe aneuk miet hana turi apui. Beudôh jak cok méuh saboh talam, peuduek saboh talam. Cok apui, ngeue apui saboh talam, peuduek." Peuleueh Nabi Musa. Rupanya geu-eu ju Nabi Musa keunan. Watèe trok ukeue méuh, Nabi Musa geuneuk beuet jaroe, geuneuk culok jaroe lam talam méuh. Treun malaikat, siap geucukéh bak jaroe Nabi Musa, pluek keudeh lam apui, Teungku, lam ngeue apui. Ka keuh meu'en-meu'en lam apui keudroe geuh. Cawoe-cawoe apui, geucok apui meu'en-meu'en, geuthat treb ubé na ureueng ka inonton mandum ngon apui hana tutong. Geucok apui geupeulop lam babah lé Nabi Musa, teunyata tutong lidah, puh, geurudah u luwa. Kenapa tangannya tidak terbakar, kenapa lidah yang terbakar? Rupanya tutong lidah karena kheun ayah keusigoe keu Fir'aun, nyan kheun ayah. Nyan inan salah bacut. Pakon jaroe han tutong? Karena jaroe tukang rintak janggot, rupanya rintak janggot ureueng maksiet ibadat. Nyang keujeuet teuh trok ureueng lam gampông tanyoe janggot 'oh dada, seumbahyang Jumat hana ulang, taraweh gobnyan hana jeuet nyan bid'ah, tanoh macam mandum ka bid'ah, Maulud Nabi itu sesat, nyan dak beujanggot panyang teuga meuju tiga geurudum rintak ibadat. Rupanya hadirin yang berbahagia, Musa nyan rayeuk, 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 rayeuk Nabi Musa dalam istana Fir'aun. Watée ka rayeuk Nabi Musa neupakat ureuëng-ureuëng meuiman sehingga ada sebahagian manusia yang sudah beriman. Han geubi patéh keu Fir'aun. Lalu Nabi Musa berdakwah. Ho dakwah per Nabi Musa kepada Fir'aun. Geugisa keu meunyoe basa tanyoe u istana bak tinggai-tinggai gobnyan keunan geudakwah. Geupeugah bak Fir'aun, "Fir'aun, sigoe mantong geukheun, 'Asyhadu an la ilaha illallah, Musa kalamullah.'" Itu lé Fir'aun, "Musa, kah bak kée kapajoh bu macam-macam." Nyang keujeuet nyoe ka ibi bu tanyoe, nyang beurangkapeue tapeugah hai patéh lé. Nyang keu nyan modal sagai. Udeb tanyoe asai ka ibi bu lé gob, teungku, nyan hanjeuet peugah lé keu ureuëng nyan, nyan sapeue nyan leubeh bak ma teuh tabela ureuëng nyan. Leubeh bak yah teuh tabela. Pakon inan pajoh bu? Asai teungku, meunyoe ka ipajoh bu rumoh tanyoe, nyan keu po i, moto po iwoe turi. Iwoe po i, seungab deh asai. Tapi meunyoe kon po i teungku, RBT lewat idroh. Ya asai limpap nyan. Padahai bak po i tuleueng sagai ibi, tapi jaga po i luar biasa. Nya rupanya nunggu. Nabi Musa ikheun lé Fir'aun, "Kajak keudeh, bék keunoe kajak peugah." Nabi Musa teutap geuneuk peuiman Fir'aun. Ikheun lé Fir'aun bak teuntra mandum, "Wahai tentaraku, tangkap Musa walaupun dia sudah menjadi anak angkatku, jebloskan dia ke penjara." Ibeudôh teuntra meuyak drop Nabi Musa, beudôh Nabi Musa geupakat ureuëng nyang ka meuiman, "Eh, plueng." Keupeue taplueng Musa, tanyoe niet awaknyan le. Nyang keujeuet asai niet payah plueng. Tinggai nyang le. Rupanya ibeudôh yak lét Nabi Musa, Fir'aun pun ikut. Fir'aun beungéh keu Musa, yak lét cit. Nabi Musa geuplueng, ho keudeh u pusong keudeh. Bak binéh laôt maksud lôn. Trok bak binéh laôt hana meuho plueng, Nabi Musa na tungkat. Allah neukheun, "Musa, hantamkan tongkatmu ke laut." Geucok tungkat, puam, geupéh lam laôt. Puam, teuhah jalan. Jeuet jalan bak teungoh laôt, teuplah laôt jeuet jalan. Falaqallahul bahra li Bani Israil yauma Asyura. Itulah 10 Muharram kejadian. Teuplah laôt jeuet jalan. Allah geupeurintahkan Musa tamong. Beudôh Nabi Musa geukheun, "Soe nyang meuiman keu Allah, tamong." Tamong ju lam laôt. Ka trok bak teungoh laôt keudeh meutrok Fir'aun ku. Teudong Fir'aun bak binéh laôt. Pakon teudong, ikalon jalan cukup lagak bak teungoh laôt. Ingat Fir'aun, hantom pernah na jalan beureukoh lam laôt nyoe. Ingat Fir'aun nyoe anggaran thon padum. Dana pane peugét, APBA peue APBN? Somat borongan nyoe. Peujeuet hana fi keu lôn meubeu. Rupanya Fir'aun pajoh fi cit. Rupanya hadirin yang berbahagia, lheueh meupikiran beudôh jih jilop bak jalan nyan. Padahai hana ibi fi keu jilop cit. Ata jalan gok peugét. Keudeh ka trok bak teungoh. Rupanya Allah neukheun bak Nabi Musa, "Musa, ya Allah, hantamkan kembali tongkatmu ke laut." Puam, geupéh lé Nabi Musa, meusambong laôt lagée thot. Blum, laôt itu nyambung. Rupanya Fir'aun timbul tenggelam. Teungoh lam blub, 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 blak lé timu, blub lé lam, blub lé timu. Watée timu nyan, rupanya iteubiet su lam babah Fir'aun. Amantu bi rabbil alamin. Nan teupeue ikheun? Sebab Fir'aun teungoh buhuk. Fir'aun kan sedang timbul tenggelam, Bu. Ya kan? Ya, buhak lah. Hai buhuk, kiban takheun? Ci kheun lom lah droeneuh. Fir'aun teungoh buhuk. Keuleuleup ikheun bak nyan. Sedang timbul tenggelam, iteubiet su, "Amantu, amantu bi rabbil alamin." Aku beriman kepada Tuhan sekalian alam. Ka jimeuiman. Malaikat maut ka siap, ka standby keuneuk trek nyawöng. Bagus, ka meuiman lah ka. Rupanya blum lé ngop jih, plup lé timu lom, iteubiet su lom. "Amantu bi Rabbi Musa wa Harun." Aku beriman kepada Tuhan Musa dan Tuhan Harun. Nyan ka meuiman. Malaikat maut ka siap. Teukeujot malaikat maut nyoe basa geutanyoe. Geutanyong bak Allah, "Ya Allah, ada apa malaikat maut?" "Nyoe ya Allah, nyoe, nyoe. Uta, nyoe, siun nyoe. Dalam catatan jih hana beriman, tapi ternyata dia sudah beriman, ya Allah. Nyoe ka meuiman, ya Allah. Ka ikheun amantu bi rabbil alamin. Aku percaya kepada Tuhan sekalian alam. Amantu bi Rabbi Musa wa Harun. Ka ipatéh keu Tuhan Musa dan Tuhan Harun nyoe, ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Pintu taubatnya sudah kututup rapat." Tarek nyawöng rinta aju, hana kutueng lé, teukarab maté baru taubat. Krum geurinta, maté Fir'aun. Nyan neukalon, Fir'aun ka pernah mencoba beriman, tapi tidak diterima oleh Allah. Ditutup pintu taubat. Geukheun lé Allah Taala meunyoe basa tanyoe rab maté barô taubat. Nyang keujeuet sifeuet nyan na bak tanyoe. Di tanyoe asai ka rab maté, nyan ka taubat. Ban ka sakét, hanjeuet mumat lé. Ka kheun keuluwarga talakée bak Allah. Beu ék geubeudôh mantong jak tung-tung ie seumayang. Tapi keu biet-biet tai beudôh jak tung seumayang, pruek jeuet geubeudôh, bak pasar malam geujak ma geuh. Uroe nyan peugah beu ék beudôh jak tung-tung ie seumayang, yoh sehat, i sampéng meulasah, meusigoe hantom geujak meulasah. I sampéng meuseujid, hantom geujak meuseujid, nyang na keu teuh sakét ék geulingkeue pageue sagai geujak tung ék meuseujid. Watée ka lagée nyan barô peugah, "Ya Allah, beuseuhat mantong beu ék kujak u meuseujid." Maka na istilah bahasa Aceh meudoa watée cirét, meuratéb watée geumpa. Asai ka cirét ka meudoa, "Ya Allah, beuteudong, beuteudong." Ini meunyoe ka cirét hana payah beuteudong, cit teudong keudroe teuh. Pane ék taduek sabe cirét ka payah taplueng. Meuratéb watée geumpa, asai ka geumpa ka meuratéb. Geumpa, meusigoe, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Nyan keuh hikmah geupeugah lé Allah, ngat teuingat keu Allah. Meunyoe brat geumpa, le lom ureuëng meuratéb. Lagée tsunami, na teuingat neuh teuh tsunami? Nyoe ureuëng sira plueng mandum meuratéb, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." I Banda Aceh sira plueng, "La ilaha illallah." Awak Cina nyang peunayong iplueng cit. Ieu awak Aceh, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Awak nyan likot, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Peue la ilaha, ma keuh la. Nyang keujeuet geupeugah meunan Tuhan, tanyoe meunyoe seunang sabe, meunyoe seunang sabe han teuingat keu Tuhan. Tabloe moto saboh Pajero Sport. Keuneuk jak u Banda Aceh. Nan deungoe mantong mi. Rupanya ék lam moto yah tuan teungoh mak tuan di likot. Di tanyoe dua teungoh lakoe ikeue. Na adék tilom ijak inan ba aneuk-aneuk tilom lam moto. Ba ipeudeb moto, thum ipeudeb moto. Rupanya moto Pajero teungku. Leupie meusab-sab i dalam ipeudeb AC lagée takengon tinggai teuh. Bèe moto wangi, hab, bèe wangi ka taduek mandum, boh meusabah meugantueng bak kaca pion. Ibeudôh supir, rrrr, ibeurangkat jalan sare teungku meuhapit-hapit boh meusabah. Ijak boh meusabah ukeue supir, itampai supir, bèk keunoe kajak keudeh. Rupanya na barô 5 minèt ijak ipeudeb musik lam moto. Bah ipeudeb musik, tung, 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 tung. Na ureueng meuratéb? Pat takue. Kong sabah meuapi-api meusidroe tan soe meuratéb. Nyang tuha i likot pih, ya, ulèe-ulèe meugoyang. Pajan barô meuratéb, teuret lam leuhô. Geureubom, nyang meusigoe beudôh, "La ilaha illallah! La ilaha illallah!" Bèk tajam that. Alah, bèk tajam that. Nyang bunoe 140 hana peugah bèk tajam. Nyoe kah ka peuék bak HP, ka koh-koh beugöt-göt. Bèk ka koh barangkaho jiteunak kèe lé ureueng macam ikheun lom. Ipeugah tukang peugöt lucu, padahai hana habéh ipeugah, hana habéh ideungoe. Meunyoe hana apa, ka koh, ka apa, apa, apa ikheun. That jra teuka. Mangat tahadapi watèe karu-karu GAM ngon TNI, uroe nyan lam kawan prang mangat talewat lawét nyoe uma ngon TikTok. Ho nyang tajak iteunak teuh. Hana sép lôn iteunak ulama, soe-soe iteumeung iteunak. Nyang meunyoe meukaleueng mai, mama iteunak. Bukan lé keunoe mi. Ho ka trok ceurita. Keuneuk peugah meunoe geupeuingat lé Allah. Fir'aun, nyan teukeunok maté ka taubat. Tapi taubat jih hana geutueng lé Allah. Apa bedanya? Itulah tanda geubedakan umat Nabi Musa ngon Nabi Muhammad, umat Nabi Muhammad. Geutanyoe nyang jeuet keu umat Muhammad, "Innallaha yuqbalu taubatal abdi ma lam yugharghir." Allah menerima taubat umat Muhammad selama nyawa masih di tenggorokan. Nyan keulebihan tanyoe. Nyawöng ka bak reukueng ka meukrok-krok. Teumeung kheun, "Astagfirullah ya Allah, astagfirullah ya Allah, neupeuamphon desya lôn ya Allah, neupeuamphon han lé ya Allah." Dan kuplak maté teuk. Nya, ka kira taubat nyoe. Menyesal kepada dong, tapi beda dengan Fir'aun kalon. Umat Nabi Musa geutôp pintoe taubat teukeunok maté. Nyan tenggelamnya Fir'aun, selamat Nabi Musa. Maka Yahudi selamat Nabi Musa, itu nabi mereka. Walaupun tanyoe nyan nabi di cit, Nabi Musa tetap hai keu roh. Ya, tapi Yahudi itu umat Nabi Musa berterima kasih kepada Tuhannya, selamat Nabi Musa, tenggelamnya Fir'aun, mereka berpuasa. Ipuasa. Nyoe cerita bak Nabi Muhammad bunoe. Karena watée Nabi Muhammad geuhijrah dari Mekah Madinah, ban geudeungoe lé Nabi, apa kata Nabi? "Kalau itu alasan kalian berpuasa, leubeh utama lôn, lôn puasa," kheun Nabi. Kenapa? Karena Musa itu adalah saudara saya. Maka Nabi Muhammad pun berpuasa di 10 Muharram, sunat puasa 10 Muharram. Maka ada ulama berpendapat, meunyoe tapuasa 10 Muharram tok, Yahudi pih puasa uroe nyan. Entang meuhi that bak saban buet. Meunyoe meunan ngak beda bacut, sunat tatamah uroe Tasyu'a. Apa itu Tasyu'a? Hari ke-9 daripada bulan Muharram. Meunyoe meunan Tasyu'a dan sikureueng ngon 10. Ada ulama berpendapat lagi, sunat tamah siuroe teuk aju, 11. Ha, beuna lhée uroe aju, sebab nyang sunat biasa sunat lhée-lhée geu. Nyan neukalon. Meunyoe meunan Yahudi bersyukur kepada Tuhan karena lahé seulamat Nabi Musa. Pakon geutanyoe tapeugét khauri mulod? Nyan ka iwoe bak cerita phon. Pakon tapeugét khauri mulod? Geutanyoe juga bersyukur kepada Allah. Peue syukur kepada Allah? Allah lahirkan Nabi Muhammad. Gara-gara lahé Nabi Muhammad, selamatlah ureuëng, ubeut ureuëng itam droeneuh. Ureuëng inong. Seulamat ureuëng inong. Geuseuôt lé ureuëng agam, "Uma ureuëng inong seulamat, peue cit kamoe, peue urusan kamoe jak ba khauri mulod?" Hai ureuëng agam hai. Gara-gara seulamat ureuëng inong, na tanyoe agam. Hai lah seulamat ma tanyoe keu ka lahé tanyoe. Ci meunyoe hana ureuëng inong tanyoe agam, pat tateubiet lam tembok deh. Meunyoe meunan, karena lahé Nabi Muhammad, bersyukurlah kita atas lahir Nabi Muhammad, tapeugötlah khanduri keu Nabi Muhammad. Maka ureuëng Aceh nyoe, atas nama syukur kepada nikmat, ureuëng Aceh mandum geukhanduri. Nya kan? Neueu contoh lôn meupeugah. Sidroe ureuëng na geujak u blang. Inoe daerah nyoe na blang? Na blang Naleueng Mamèh. Ka? Ureuëng jak u blang. Di ureuëng jak u blang nyan, óh watée geuneuk treun u blang, na geupeugöt khanduri blang? Na. Pakon geupeugöt khanduri blang? Karena syukur kepada Allah ka geubi nikmat lé Allah raseuki dalam blang. Geupeugöt khauri blang. Man ék salah khauri blang. Nyang salah khanduri keu blang. Man pat beda Teungku, itanyoe ureuëng Aceh kheun khanduri keu blang, khanduri blang geukheun. Pakon geukheun khanduri blang? Karena geujak pajoh khauri lam blang, geu-eu bak kayée rayeuk bacut, geuduek geumeureuloh, pajoh khanduri, nyan geukheun khanduri blang. Tapi meunyoe khanduri keu blang beda, lheueh geucok khauri, geujak plè lam blang, nyan nyang salah. Ureuëng nyang jak u laôt geupeugöt khanduri laôt. Na khanduri laôt kan? Na. Nyan khanduri laôt na salah? Hana salah meunyoe khanduri laôt. Nyang salah khanduri keu laôt. Bèk salah meutamah jih keu. Meunyoe khanduri keu laôt, ureuëng khanduri laôt geusie keubeue. Nyan di Aceh Selatan kan keubeue sie. Ha, tabeudôh tanyoe meuta khanduri teuk keu laôt, tacok keubeue, tapeuduek lam bot, meutatulak u laôt, ikheun lé keubeue puta tapajoh idéh. Lalu jeuet espresso bak teungoh laôt. Jak jok keu laôt salah, tapi nyang geupeugöt lé ureuëng Aceh khanduri bak binéh laôt. Nyang keujeuet ureuëng Aceh lagée jak u blang geumeudoa lam blang, puta geukheun lé Teungku Imum, "Allahumma in kana rizquna fil ardi ya Allah fa akhrijhu." Oh Tuhan, meunyoe na raseuki kamoe fil ardi, dalam bumoe, fa akhrijhu, neupeuteubiet ya Allah. Padé teubiet lam tanoh, beu teubiet ya Allah, bèk watée lheueh tapula, payah tapula pingkui barô teubiet. Geutamah lé Teungku Imum, "Wa in kana fis sama'i fa anzilhu," meunyoe i langét neupeutreun ya Allah, man puta raseuki i langét, watée lheueh tapula padé beuna ujeuen, bèk sampoe lheueh tapula ujeuen hana itôh. Ka nyoe mi? "Wa in kana ba'idan faqarribhu," nyang jaoh neupeutô ya Allah, bèk jaoh that raseuki kamoe ya Allah. Bèk sampoe kamoe meujak u blang hinoe, raseuki keudéh u blang Pidie ya Allah. Adak jeuet bèk-bèk meu blang blah déh, blah déh, blah déh blang mantong jeuet ya Allah. Nyan, ahli nyan geupeugah lom sampoe trok, "Wa in kana qalilan fakatsirhu," meunyoe niet neupeuleueh ya Allah. Uroe nyan kali nyang ka lheueh ya Allah hana trok meusiton pih meureumpok, kali nyoe beumeureumpok meudua ton. Nyan doa. "Wa in kana haraman fatahhirhu," kheun Teungku Imum, meunyoe hareuem neupeuhaleue ya Allah. Nyan nyang bèk salah makna. Ata hareuem tayue peuhaleue, fatahhirhu tayue peusuci bak Allah. Bèk sampoe tanyoe wa in kana haraman tajak drop bui. Ka tarungkhom bui, "Wa in kana harraman," nyoe ka hareuem, ya Allah, "fatahhirhu," neupeuhaleue, ya Allah, nyan meusigoe ngon maté bui han haleue. Man peue cit nyan, "Wa in kana harraman," lagée ureuëng jak u blang, geupula padé ateueng blang beda ngon ateueng neuheun. Ateueng neuheun jijak moto, ateueng blang nyang ka ubé-ubé kursi nyoe, ubé phan jih kursi nyoe. Ateueng blang ubeuet. Rupanya teupot angén, padé tanyoe reubah lam blang gob, adakala padé gob reubah lam blang tanyoe. Watée takeumeukoh nyoe uroe nyoe ngon moto ci, jitulak habéh ata-ata gob meukoh. Baroekon teukoh ngon saduep sab, tatulak padé gob. Rupanya bak tateumok padé tanyoe, rab, reubah padé gob meulimong boh mubrah tatarik. Ka roh lam padé tanyoe. Nyang ka hareuem ata gob kan? Nyan tapeugah bak Allah, "Wa in kana harraman," nyang hareuem lagée nyan, "fatahhirhu," ya Allah, neubi beusuci ya Allah. Ngon ureuëng padé blah radeh tamumat jaroe tapeugah, "Neupeuidin kadang na reubah padé droeneuh lam blang lôn na roh lôn meukoh." Geuseuôt lé ureuëng blah radeh meunan cit kah beuh, nyan tameupeuidin-peuidin. Nyan "Wa in kana harraman fatahhirhu." Bék sampai "Wa in kana harraman," sadeuk-sadeuk lam blang gob hana poi. "Wa in kana harraman fatahhirhu," nyan kan fatahhirhu, patah takue neuipoh lé gob. Meunyoe meunan ureuëng jak u laôt, khanduri laôt, ureuëng nyang na blang geukhanduri blang, nyan tanda syukur. Ureuëng hana rumoh cukôp treb, hana rumoh geuduek bak rumoh sewa, geuduek bak rumoh mertua. Aduh, doe ék geupeugöt rumoh, watée geuwoe rumoh barô, na geukhanduri peue hana? Nyan rumoh ka barô, itu syukur kepada nikmat. Ék tingkat na rumoh barô mantong geukhanduri, peulom na dara ba. Brat lom khanduri. Dara barô kon cukôp treb ka tapreh-preh. I kamoe agam udeb jomblo. Ta-download han teudownload. Takiyue kirém bak Lazada pih hana kirém-kirém. Teududoe ka meureumpok dara barô khanduri lah. Kadang-kadang na nyang barô bak tanyoe ka second bak gob. Lhée boh aneuk miet. Itanyoe barô takheun, dara barô. Peue barô lom ka lhée geubongkar meusin. Tapi teutap khanduri nyang na dara barô. Peue lom geutanyoe dara barô nyang na linto barô. Teuh na linto khanduri cit preh linto barô. Si leumo-leumo, walau 3 minggu ka u kantô Kapolsek. Agen sabu-sabu iwoe rumoh geuta geupap ku. Tapi teutap khanduri. Ureuëng hana aneuk kok treb geumeukawen, hana aneuk. Teuh na aneuk na khanduri? Na bak peutren aneuk khanduri. Pakon syukur kepada Allah ka geubri aneuk. Ya, aneuk meunyoe meunan bersyukur itu payah. Maka maulid ini kita adakan kenduri, tapeugöt khanduri teumaulud dalam rangka bersyukur kepada Allah lahé Nabi. Meunyoe meunan konteks syukur nyan. Maka bersyukur payah. Allah neukheun, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Meunyoe ka tu'oh syukur, nyan kutamah kheun Allah. "Wa la in kafartum," tapi meunyoe kufur, inna, nyan inna taukid. Taukid pasti. Inna itu ancaman Tuhan. Inna meunyoe bahasa tanyoe keubiet-keubiet. Adzabi lasyadid. Azabku itu pedih, kata Allah. Berat azab kepada ureuëng yang tidak pandai bersyukur. Maka Nabi neukheun, "Man lam yasykurin nas, lam yasykurillah." Orang yang tidak pandai berterima kasih kepada manusia, dia tidak akan pernah pandai berterima kasih kepada Allah. Nyan, meungon manusia hana tatu'oh syukur kadang. Kiban bersyukur kepada Allah. Maka ureuëng Aceh jameun na bahasa ureuëng Aceh teungku, geuboh nan saboh syukur sebenarnya maknanya terima kasih. Peue bahasa Aceh nyan? Untông. Nyan untông bahasa Aceh. Ureuëng Aceh hana pre-pre untông. Keupeue geukheun untông? Terima kasih. Ci neueu ureuëng Aceh sabe-sabe untông. Banjir, itamong ié éh teuôt malam. Ka lam rumoh éh teuôt, ié plam plum, plam plum. Rupanya na sijeuem ka itreun. Geukheun lé ureuëng Aceh, untông bagah surot. Padahai gobnyan ka abéh rugoe, leumari ka abéh bulut. Tapi geukheun untông bagah surot. Itamong ié u dalam geukheun lom, untông hana lham teumpat éh. Lham teumpat éh geukheun untông teumpat éh sagai lham, hana lham rumoh. Lham rumoh-rumoh, mantong untông bak ureuëng Aceh, untông lham rumoh poi seulamat. Geuék honda puam, honda-honda barô buam reubah, sie teupipa ureuëng poi keudeh teuduek, geukheun untông seulamat poi. Padahai gobnyan rugoe honda barô ban geubloe ka hanco. Tapi mantong untông, ureuëng Aceh hana rugoe. Teupluek gaki, untông gaki teupluek, untông hana muka-muka nyang hanco. Meuculok ulée yub ban moto, pum, thuek beureutoh ulée, untông meuninggai di teumpat. Na rugoe ureuëng Aceh? Hana. Nyan keuh nyan, alhamdulillah. I Cina teungku, beuôk rugoe, mupép-pép Cina. Hanya lu gila, hanya lu gila, lu gila, lu gila, lu gila. Sabe lu rugi, peugah ru gila, ru gila, lu gila, sabe rugi, rugi. Cina pép-pép ngon rugoe, sabe-sabe labah tai peugah. Ureueng Aceh sabe-sabe untông. Brung itu jin untông awai piôh. Poh 10 keu dakwah beuklam. Untông ipiôh ujeuen, nyoe sangkira itoh ju. Bum itoh. Untông ilôn hana kujak. Tapi untông ureueng Aceh. Maka pandai-pandailah berterima kasih. Nyoe bak berterima kasih nyoe payah tanyoe. Ci neukalon ka tanyoe berterima kasih kepada manusia ilée phon beuh. Hai. Sabe-sabe teungku-teungku nyang dakwah geupeugah bak dakwah, "Al-jannatu tahta aqdamil ummahat." Syurga di miyueb tapak aki ibu. Sabe ureueng peugah nyan, syurga yueb tapak aki ma. Tapi na ureueng tuwoe geuh. Hai aneuk, syurga yueb tapak aki ma keuh, tapi beuka teupeue gunci yueb tapak aki yah keuh. Keupeue nan syurga meunyoe hana neugunci, han jeuet ka tamong cit. Artinya bukan hanya kepada ibu saja berterima kasih, berterima kasihlah kepada ayah. Nyang keujeuet le ureueng teungku tuwoe, memang teuta cerita sang-sang lam kitab, hana meurumpok. Hana nyang tarumpok sidroe ureueng tamong syurga ngon ayah, tapi beuteupeue teungku nyang gara-gara ayah nyan. Ini kalon kamoe ureueng agam, bak mita péng keu aneuk, tuwoe aneuk. Droeneuh mi 9 buleuen lam kandongan droeneuh, 9 buleuen neukandong droeneuh. Tapi kamoe ayah sampai 90 thon kadang-kadang. Kamoe bi bu ih. Sampai rayeuk, sampai tapeukawen tabi bu jih nyan duek kamoe. Droeneuh 9 buleuen lam kandongan. Tapi aneuk ngon ayah neukalon geubi bu lé yah sampai geupeukawen lé inong. Nyang gura lheueh meukawen ka na aneuk peuet boh ideh ngon lakoe, i meucre ngon lakoe, i beudôh jih iwoe jih lom keunoe. Kan droe mantong iwoe, i puwoe aneuk-aneuk lom peuet, i limong iwoe, i tanyoe i pat i rumoh ka na sikhan Chevrolet teungoh tabi bu. Teududoe ayah lôn ka icre, ayah ka karu ngon lakoe ka woe keunoe, keudeh i puwoe teuh alot rumoh ukuran. Payah tapeuéh ateueh parabola ladôm. Ayah, ci neukalon hai ayah malam nyoe pai, keudeh neu-eu ureueng meukat jih. Ayah nyang geulawok kacang, nyang geukuet kacang lam su'um-su'um nyan, su'um jaroe bak mita péng keu aneuk. Geutot jagong, geumeukat balon. Alah lawét nyoe ka na pumpa nyang meunyoe baroekon cit geupruh, pu, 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 geupruh. Man 20 boh geupruh balon, teuguwoe rumoh meubabah, gah jeuet geutôb lé ka teuhah. Teugeupajôh makanan sapeue han mangat lé pakon bak geuyueb balon, bak pike keu aneuk. Hék that. Udeb kamoe agam ai mi, lagée kartu ATM. Na taneu kartu ATM? Tajak bak ATM ban taculok pluek, taculok kartu, ikheun inan ituléh, "Masukkan kode PIN Anda." Lheueh tateugon kode PIN, pilih bahasa. Alèh nyan siap saldo pulan, pulan kalon ju teugon 50, 50 teubiet teugon 100, 100. Teugon 500, 500 teubiet, tateugon limong sijuta, sijuta teubiet. Na nyang lheueh tateugon-teugon hana teubiet lé, saldo anda kosong. Nyan hana peue lé tadong i dalam, nyang ka jeuet buka pintoe teubiet u luwa. Pakon saldo ka abéh. I kamoe agam lagée nyan, meurumpok péng keureuja ideh laôt, meutheun uroe, meutheun ujeuen, meutheun angén. Ban muwoe meurumpok péng 500 ribée, seunang héh, deukem 500 meurumpok. Culok lam dompet, suap, lom tapeuduek lam dompet, tapéh-péh dompet 500 ribée. Ban tawoe trok u rumoh, ka meurumpok aneuk miet neujak sikula SD, beungoh ka iteugon kode PIN lé jih phon. Ayah, 5 ribée, ayah. Cnit, ya, 5 ribée. Iteubiet SMP, ayah, 20, ayah. Cnit, bak jih ka 20. Iteubiet SMA, ayah, 50, ayah, kareuna na minyeuk Honda hana kuboh lom, ayah, buku na peureulée bloe, ayah, 50. Iteubiet nyang teurakhir lom siap, ayah, lôn keuneuk jak gisa u dayah uroe nyoe, ayah, kitab gohlom na, ayah. Payah kubloe Mahli saboh set, ayah. Alèh nyan payah tafsir Jalalain, ayah. Padum abéh péng, sang sekitar 200 meunan, ayah. Ka jok keu jih 200, tinggai péng 100 teuk. Bak tapike hinan ka na rukok ngon espresso. Tatamong u dalam, rupanya iteumeung kode PIN lé mai. Ho, neuh ikée skincare hana lé. 80 ribée. Nyoe minyeuk pulan hana lé. Gincu ku hana lé. Hana lé. Ndak kosong. Arak jeuneula payah tateubiet. Neu udeb kamoe agam. Maka ho aneuk beutingat, aneuk, keu jasa ayah. Hék that kamoe ayah bak kira keu gata, aneuk. Aneuk murit beutingat keu gurée, dubna hék gurée watée ka malém keu singoh. Beumeuyum jasa gurée. Droeneuh ureueng inong beutingat keu jasa lakoe, mi. Hék that kamoe lakoe bak mita péng. Ci neueu kamoe nyang keureuja u laôt, i laôt idéh mi meutuwah. Ipoh lé bakat meujungkat-jungkat 3 minggu lam laôt, meujungkat-jungkat, pajoh bu lam meujungkat-jungkat, toh ék lam meujungkat-jungkat. Cuba neubayangkan. Meusidroeneuh cit neutéh sigoe-goe neuéh lam ayôn, neuyue ayôn bak aneuk bék piôh-piôh ju sabe-sabe, kana lam ayôn pakai meusén ayôn ju siuroe ju inan, hinan pajoh bu lam ayôn, bék sakét ék hinan toh hai teubiet ék neumieu. Teungoh meujungkat-jungkat, pajan teubiet ék, ka saban lagée tanyoe toh iék lam kurnia, teungku teungoh tadong, lé salah-salah, iék-iék meuseuet bak muka. Cuba neubayangkan, meunyoe inoe darat mudah, jeuet tayue peudong, ka peudong bak meuseujid siat, ka peudong bak galon SPBU, tatreun tayue toh ék, tayue toh iék, nyaman. Mai laôt, pane SPBU. Ka hana meuseujid i laôt, ka keu lam bakat nyan ju, bot teungoh ijak, meujungkat-jungkat tatoh ék. Na ék nyang ineuk teubiet, tamong lé lom. Tapeugah meunoe lé ureueng, ipike tapeugah lucu, kan memang fakta, tanyong bak ureueng jak u laôt. Nya kan? Nyan ban hék kamoe agam. Droeneuh ureueng inong lôn kan, lôn sendiri lôn teupeue ureueng inong hék, hék ureueng inong buet-buet that. Buet-buet that ureueng inong buet. Buet rhah pingan nyan, ka sampai kiamat nyan buet teuh. Le tarah tacok tapeuduek bak arak, ibeudôh aneuk icok lom pingan, siap ka ipajoh bu lom, ka ijieb ié, ka meutamong lom kuto, siat teuk tarah lé pingan lom, cok peuduek lé. Nyang keu nyan buet sampai kiamat nyan. Buet rhah ija ka tarah lé, sampai ka ancô ija nyoe, bloe lé ija laén. Buet rhah ija sabe-sabe. Seumampôh lam rumoh, ka that-that, deuh tasampôh na 15 menit, ka ipeutamong lom, ka meuabée lom, sampôh lé lom. Keu nyan buet tanyoe inong kan? Ya. Alèh nyan resiko tanyoe inong hana rayeuk. Jameun resiko ureueng inong paleng-paleng geurhah ija bak mon geucrông ié sab geutarek meusireuek sigoe-goe rhot lam mon. Awai jameun. Uroe nyoe pane lom mon ka pakèk sanyo mon boh. Ka hantom tadeungoe ureueng inong keujadian rhot lam sanyo. Hana kan? Jameun uroe jih hék tatagun bu, siuroe lhèe goe beungoh tatagun, cot uroe tatagun, malam tatagun. Nyang uroe jih siuroe lhèe goe tagun bu, uroe nyoe sigoe tagun, lhèe uroe tapajoh. Man tapasoe ju lam yong ma keunan meusiarè, tanyoe lhèe ti lam rumoh. Maka takheun bak yong ma, ka tagun beuseb keu yong yah gohlom. Jameun tapéh asam ngon batèe mupéh na tingat neuh. Aneuk dara lawét nyoe na nyang hana ituri lé batèe mupéh. Nyan meukeunong sab jameun, watèe keunong kunyét lagèe tapéh silop Swallow han céh-céh. Watèe keunong bawang cret lé ipo lam mata ka peudeh mata. Watèe keunong bak asam sunti meusireuek keunoe meusireuek keudeh lagèe ban moto hana kuat hana bungong ban. Watèe keunong boh tomat hana tu'oh peugöt pih, watèe tasintop ipoh laén. Watèe beudôh tacok tapeuduek payah tacok sikin tatek-tek takheun ho keuneuk jak lom. Tatulak teuh hi, tatulak rab 20 menit hinan buet tulak lé nyang gura asam ijak ukeue mandum. Rupanya jih hana metik teungku. Mantong manual payah kuat lé ngon jaroe seumpom lé u likot. Tulak lé lom ukeue lé lom ho bèk keunan keunoe u likot bak thot. Pa, dudoe hai dipike lé ho keunan pak lam beulangong. Jameun. Uroe nyoe ka na blender. Tinggai puliek bawang, puliek kunyét, puliek pupuda, puliek halia, pluek tiek aju keunan, teugon, teng, teugon. Tinggai peugah bak blender nyoe, meunyoe hana céh kupeucéh kah. Sampai teubiet asap, ipiôh keudroe inan. Nyan, kipah angén barokon payah tapot, tanyoe uroe jih ngon kipah, ngon situek pot, uroe nyoe tinggai teugon pakai remote. Nyan neukalon seunang droeneuh ureueng inong. Resiko hana rayeuk ureueng inong. Oh, teungoh geugosok, siap, paleng-paleng resiko sigoe-goe tutong ija. Ban tutong bajèe, geucok bajèe geumat. Sira geumat nyan gosok ka geupeuleuen geumat, geu teuh bajèe geuklik. Geutanyong lakoe, "Pakon, pakon?" "Bajèe tutong." "Alah, yo gok-gok. Droeneuh nyoe, nyoe barô sigoe kusok." "Alah, kiban tapeugah teuma? Buet soe tutong?" "Buet lôn." Buka seungab, tabloe laén. Ha, bloe laén teupo péng. Péng lakoe. I lakoe payah jak mita buet ilèe keu modal. Itu nyoe modal kan klik sagai. Ya. Tagun bu, angoh. Bangoh bu geu-eu bu geuklik lom. Ka kupeugah geujaga apui, hai teupeue peulon apui ka angoh bu. Buka. Nu lé buka, buka, angoh re lé mok kubuduek. Buka kiban tapeugöt. Pinah keudéh nyan, tagu laén hana peue. Hana lé breueh, tabloe laén inoe. Nyang bloe lakoe bu angoh. Droeneuh peue modal? Ie mata takan. Kanyang takan. Di resiko rinong ubeuet that. Oh, teungoh geukeumosok, teungeut geupeuleueng gosok, geuéh mi teungoh jeuem, teungoh jeuem geuéh, geubeudoh éh, siap geupeubuet lom. Nyan risiko ureueng kamoe agam, na neueu risiko kamoe agam. Malam jeuet keu supir moto, Hiace, puu, iplueng moto 130. Nyan meunyoe seumpat teungeut kon siteungoh jeuem, sikleb teungeut, siap teupet mata lam seulawah, cret teupet mata, bum, bak seuneupet keudéh lam geulueng nyan. Plak jaga, lam kubu. Lam kubu jaga. Jaroe meuraba-raba. Ikheun lé keunet, "Hon raba. Rukok lôn ho." Tô keunet, "Peue rukok-rukok, lam kubu bandua, tak ka keunet." Idroeneuh siteungoh jeuem teungeut, hana risiko sapeue, kamoe agam sikleb mata, risiko mati. Beudôh éh u kok manyang-manyang bak u nyang miyueb cit ka hana mungken ipeupah lé ureueng. U kok manyang, ék kamoe agam u bak pike keu peurumoh, rupanya siap trok u ateueh kok glu bak lheueh ujeuen, bak tatarek tukok ro ié meusireuk lheueh jaroe atau jitamong seureunggai, tamong seurabée dan sebagainya, kuam jikab lé seurabée, u siap lheueh jaroe. Ié dari bak u siap u yup, meunyoe hana teuhah teuntra payong, teuhah pintoe kubu saja urusan kamoe agam. Resiko. Ci neukalon uroe nyoe, hai mi eu bèk neueu keunoe ateueh lôn, geuéh ateueh ureueng agam, neueu ateueh ureueng inong. Soe ramé ureueng inong malam nyoe bak dakwah, soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam? Ramé ureueng inong, bak dakwah ramé ureueng inong. Bak sikula soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam? Ramé ureueng inong. Bak fakultas soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam? Ramé ureueng inong. Bak dayah soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam? Ureueng inong. Sipat nyang ramé kamoe agam. Pat lam peunjara. Nyan lam peunjara, lhèe droe ureueng inong laén, kamoe mandum dalam. Tatanyong teuk bak ureueng agam, "Pakon droeneuh lam peunjara, Bang?" "Seuôt, lôn sabu-sabu, Teungku." "Man peue jeuet meukat sabu-sabu?" "Awak inong, Teungku." "Pakon awak inong?" "HP barô sabe ilakèe, Teungku." "Aku dong pike, Teungku." "Ilakèe HP nyang na boh apel di likot, Teungku." Padahai ureueng nyan ka lheueh kupuwoe sigoe, iboh, Teungku. Ipeugah kon boh apel, boh tutu ipeugah, hai tueng. Meuku-meukat sabu-sabu. Barô dua goe lewat, kam ramah, Teungku. Nyan risiko kamoe agam. Dan nyang saboh teuk, agak ka tuha bacut ureueng, "Pak, droeneuh peue, Pak, keujadian inoe lam peunjara?" "Alah, korupsi, Teungku." "Man peue jeuet neupajoh korupsi?" "Peurumoh ku, Teungku." "Pakon peurumoh?" "Moto ilakèe Alphard, Teungku." Padahai uroe jih mangat that, Teungku, nyang kupuwoe awai nyan na Al-Fatihah lom dalam. Tapi kareuna ilakèe-lakèe Alphard, Teungku, roh korupsi, Teungku, kupajoh péng rakyat, kèe-kèe kam ramah. Nyan, tatanyong blah radeh lom, "Pakon droeneuh?" "Kucue sawét." "Pakon neucue sawét?" "Peurumoh ku lagèe haba nyan, Teungku, ilakèe nyoe ilakèe jih." Rupanya bermasalah umumnya kamoe agam gara-gara ureueng inong. Resiko kamoe agam rayeuk. Nyang keujeuet ho droeneuh ureueng inong, teuneuk malam, teuneuk éh malam hai mi, bèk awai droeneuh éh, beu awai lakoe teungeut. Beuteungeut lakoe. Teuka teungeut lakoe neuduek siat. Neuduek ateueh teumpat éh, neueu ateueh lakoe. Na lakoe nyang cukôp sayang, teubuet lam laôt, buet lam blang hai mi meutuwah. Kulét geuitam, lheueh teuh malam meukuin, keunong geupah angén, ya bah karo, lagèe rusa baleue ro lareng neuh. Nyang keubeutingan, teuh neueu ateueh lakoe meunan, ya Allah. Untông na ka tron Thailand nyoe. Tukang bibu. Idroeneuh mangat mi, i rumoh tinggai. Neuseumeurah uroe nyoe hinan langmon, langmon pakèk bubông, na bubông Sanyo. Neugeumosok lam rumoh, neupeubuet lam rumoh hana keunong uroe. Droeneuh ureueng inong neubloe beudak, neuboh beudak, beudak awai uroe nyan putai keu nyang maju Wardah. Uroe nyoe kana SS. Sela Sofi. Oh, meuka ukeue lé nyoe lé keu. Oh, nyoe, nyoe. Ban taboh Wardah, taboh putéh muka teupakai, hana keunong uroe. Kamoe agam lheueh muboh Wardah u laôt, meujak lam blang tulak meuteumé, ikheun lé Wardah, "Oh bang, han cocok droeneuh Wardah, Wardi payah neuboh." Ci beutingat droeneuh inong, neumeukawen umu 20 thon, umu 20 barô neumeukawen. Yoh ban lahé droeneuh sampoe umu 20 yoh gohlom neumeukawen nyan soe tukang bi bu droeneuh? Mak ngon ayah, keu nyoe. 20 thon geubi bu lé mak ngon ayah. Uroe nyoe umu 50, nyan 30 thon nyan soe tukang bi bu? Lakoe. Meunyoe meunan 30 thon geubi bu lakoe. Kadang umu 60, 40 thon geubi lakoe. Dan kon éh nan mantong lakoe, sampoe maté neubarô geubi bu. Teuma inong uroe nyoe ôk rebonding neujak lé bak salon, nyak pakai kawat igoe macam putéh lagak, silop ceungklot, nyan mandum lakoe bi modal. Beutingat neumiet, beusayang neuh keu lakoe nyan. Na lakoe ngon pijuet geuh teuta-eu kulét itam, teumeukuin malam teubayang tulok nibong, bai meukap-meukap di jalan nyan. Lagèe pisang saleh. Droeneuh that ka keunong kamoe agam, kok seunang até neuh. Ni awoe lé keudeh, keuneuk peugah haba teubi-teubi agam keudroe ku. Beutingat neuh. Lakèe meu'ah, kadang watèe ngon ma teungoh yah teuh jameun taéh bak rumoh bak meuria jameun. Trieng rumoh teuh. Bak meuria keu bintéh. Teuh na éh malam mupéh-péh, teuh na angén barô itamong u dalam. Rumoh bak meuria, teunyata uroe nyoe ka tinggai ni di uteuen bayi, rumoh ubé raya geupeugöt lé lakoe. I dalam ka na AC i dalam, tinggai teugon thét, teugon remote. Shi, teubiet leupi AC teungku lagèe takengon tinggai. I gob laén ka hék ipot droe i luwa. I tanyoe payah talimbot i dalam, ka na AC. Padahai watèe ngon ma ngon yah teuh jameun kon AC lam rumoh, asèe yup moh. Ya asèe nyan pih teumeung toh aneuk aneuk na yup moh. Teuka teungoh malam ang ing ang i deuh yue burông lom jih. Beutingat keu jasa lakoe. Ulôn uroe nyoe nyang ka lheueh geuba u Tanoh Suci, lé lakoe sigoe dua ka lheueh geuba umrah, beutingat neuh. Lakoe nyan ba lôn u Tanoh Suci, ngon yah neuh jameun jangan ka u Tanoh Suci, u Tanoh Mirah hantom geuba lom, padahai empat ikan di matang. Nyang na geuba cit u tanoh anoe tapi. Beutingat nyan, nyan itulah bersyukur. Makanya berterima kasih kepada manusia. Jareueng ureueng trem berterima kasih. Makanya keu konteks maulud ini terima kasih, syukur kepada Allah geupeulahé Nabi Muhammad. Lagèe contoh meunoe, Teungku Imum. Nyang soe na terima kasih keu Teungku Imum. Teungku Imum, meusti masa jabatan gobnyan 5 thon. 5 thon Teungku Imum. Hinoe di uteuen bayi nyoe. Padum reutôh, padum reutôh boh KK. Na KK meu-700, 700 keupala keuluwarga. Memang meunyoe 700 keupala keuluwarga, tamah peurumoh geuh. Kan keu tujoh tujoh 14 ka 1 juta 400 droe ureueng. Ahli nyan tamah lom aneuk miet lom, cit ta-eu teudum na jai ureueng di uteuen bayi. Teungku Imum sidroe geuh. Nyan teumaté geutanyoe, gobnyan seumanoe. Seulama gobnyan jeuet keu imum padum reutôh droe ka geuseumanoe lé geutanyoe, lé Teungku Imum tanyoe. Nyang ubena nyang hadir malam nyoe nyang di uteuen bayi nyan punggong droeneuh ka lheueh kontrak ngon Teungku Imum. Kai maté droeneuh cit jaroe Teungku Imum lam punggong tanyoe. Lé nyan punggong teuh kalon teuntèe bèrèh mandum. Na nyang meukurab meunan. Meupeurumoh teuh hai eu lé. Ikei peurumoh dak meujeuet tatuka, tapublok keu brok-brok. Tapi Teungku Imum nyan jatah gobnyan. Adak meudeh 5 thon ka geuduek keu Teungku Imum, na nyang geupiôh Teungku Imum. Apa balas jasa kita kepada imam? Adak meudeh ka na takheun meunoe, hai tapéng 100 ribèe sapo, 100 ribèe sapo, jak peusapat péng nyoe, peusapat péng mandum, sap, peusapat péng. Nyan ubé na péng nyan tajok keu Teungku Imum, Teungku Imum sakét dan sebagainya, tapeuubat. Tabi hadiah Teungku Imum, 5 thon ka neuduek imum. Peue lom nyang jeuet keu geuchik? Nyan meunyoe seumpat 700 boh KK, 700 masalah nyan, bak geuchik seumiké sidroe. 5 thon, bak geupike keu tanyoe di uteuen bayi, na ureueng meu-2 ribèe di uteuen bayi, beureutôh ulèe Pak Geuchik. Ah, Pak Geuchik. Aneuk muda imeu'en bola bak lapangan imiyueb, i Pak Geuchik lapangan ateueh ulèe ka iduek. Uh ulèe bak geuseumiké keu masyarakat. Dipo nyoe peugah meudeh, dipo jéh peugah meudeh. Jameun jeuet keu geuchik mangat. Geujak u blang Pak Geuchik na geuseumula meupadum mah-mah Pak Geuchik. Beudôh masyarakat, yak koh padé buet masyarakat, yak angkot padé buet masyarakat. Malam iceumeuleho ramé-ramé bak rumoh Pak Geuchik. Di ureueng inong singoh geujak lom, geujak krui padé ata Pak Geuchik. Nyan ata geuchik ata imum. Trok bak keunan ni seumike. Jameun geubeudôh geuchik, siap geujak bak keudè. Siap bak geuduek Pak Geuchik. Nyan meuteuga-teuga ju peugah, "Pak, ah, ah. Ié keu Pak Geuchik, lôn bayeue beuh, bèk kacok péng beuh." Ban geubeudôh Pak Geuchik na geupiep rukok. Geutanyong lé Pak Geuchik, "Ah, padum péng?" "Ka bèrèh Pak Geuchik, neujak ju keudéh." "Kon padum péng?" "Ka bèrèh." Tapi sabe ka bèrèh. Pakon? Ibayeue lé masyarakat. Nyan ban jihoreumat Pak Geuchik jameun. Uroe nyoe meunyoe geutamong Pak Geuchik lam keudè, meunyoe galom geuteubiet ganyah, hana teubiet ureueng. Ban geubayeue Pak Geuchik mandum barô ibeudôh. "Ka Pak Geuchik beuh, makasih Pak Geuchik beuh." Meunyoe teuh tapeugah nyoe, ikomen lé ureueng, "Geuchik lawét nyoe ka na péng desa." Ya kan? Lôn tanyong bak droeneuh, ubena nyang ka teuingat droeneuh di Aceh, geuchik nyang treun dari geuchik, hana sit dasar droe geuh kaya. Hana sit dasar geuchik nyan ureueng kaya awai, tapi geuchik nyan ureueng seudeurhana, tapi teuh geupiôh geuh nyan geuchik kaya raya gara-gara geuduek geuchik, padum droe na di Aceh model nyan. Hana. Lam model nyang teunak-teunak geuchik, trok bak uroe nyoe keu ureueng agam, ureueng inong, "Kupaléh droe-droe, kupaléh geuchik!" I geuchik hana ikèe, hana kuteupeue, barô kudeungoe lalu hop nyan. Buka. Nyan teuk viral lom nyan. Preh-preh lom. Pokok jih roh ku gara-gara nyan keuna lawan tapi. Nyan eu hék geuchik. Kan mangat jeuet keu geuchik, hék that jeuet keu geuchik. Darurat militer nan eu udeb bak geuchik. Lagèe boh trueng lam jié. Ibeudôh awak TNI malam, ibeudôh Brimob malam, ibeudôh Kapolsek malam, ibeudôh jak rawon lam gampông. Nyang geuchik tanyong, poh 3 malam jak peugah bak geuchik. Salah bak geujaweueb geuchik, igantung bak takue, igantung geuchik. Awai, nyoe ceurita awai. Lheueh Pak Geuchik, bum, lheueh Pak Geuchik. Geupike Pak Geuchik ka seulamat. Ibeudôh teuntra iwoe, itamong GAM. Geuchik cit seutat. Salah geuseuôt, bunoe bak takue igantung. Ibeudôh lé awaknyan igantung, lé uyueb igantung. Pokok jih geuchik lom keunong. Nyoe kan peugah ceurita, nyoe ceurita awai lôn peugah takalheuh lheueh. Kan lagèe boh trueng lam jié rat déh, han geutu'oh peutimang rat noe. Uroe nyoe bak geupeutimang masyarakat lom koh hék. Na model ureueng poh 3 malam mupake, geuchik jak peugah, nyoe kan? Poh 3 malam. Ngon peurumoh mupake. Jak tok-tok pintoe teungoh malam rumoh Pak Geuchik. "Assalamualaikum. Assalamualaikum. Assalamualaikum." Ih, Pak Geuchik teungoh na keugiatan geuh. Ka ho laén lom deungon nyoe ka ipupake lom ngon geuchik. Ih, Pak Geuchik teungoh geubuet surat, teungoh peungeut surat gob, ho teuingat nyoe. Beudôh Pak Geuchik, "Waalaikumsalam," geupinggang ija-ija Pak Geuchik, bajèe kawöh han geudeungoe tu. Troh bak babah pintoe rumoh geutanyong Pak Geuchik, "Peue? Meunoe Pak Geuchik, na peureulèe bacut Pak Geuchik." Geukheun bak peurumoh geuh, rupanya dua ngon peurumoh geujak. "Ka tamong ju keunoe." Teuka lé peurumoh, "Bèk lé, kusok silap." "Silap peumanyang lom ka tho. Ka tamong ju." "Peue?" kheun Pak Geuchik. "Meunoe Pak Geuchik, nyoe lôn jak bak droeneuh kareuna droeneuh seulaku ureueng tuha, kareuna lôn hormati droeneuh Pak Geuchik." "Hormati Pak Geuchik, poh 3 malam ipeugah geuchik. Nyang paih ka ngon moto giléng tabloh." "Nyoe lôn jak bak droeneuh lôn jak peugah Pak Geuchik meungeunai teuntang peurumoh lôn Pak Geuchik. Nyoe peue inong han jeuet meutapakèk pih." Geukheun keu peurumoh han jeuet tapakèk. Geuseuôt lé peurumoh, "Eh, bak peugah keu gob han jeuet pakèk. Limong boh aneuk miet nyan jeuet keuneuk pakèk." "Eh, neu Pak Geuchik, i tolong citok salah kah bèk ka meungadu inoe." Geuseuôt lé peurumoh, "Bèk na peusalah-salah lôn, salah droeneuh. Salah kah, salah droeneuh, salah kah, salah droeneuh." Ih, Pak Geuchik, ulèe ka lagèe ureueng Samadiyah, han droe pih. Teuh dudoe geukheun lé Pak Geuchik, "Teungab!" Geuseuôt lé kah, "Salah droeneuh Pak Geuchik." "Apa ku ka salah lôn lom?" Ka mumang deh keujadian. Nyan, na teuingat keu jasa Pak Geuchik, peue nyang tabalah uroe nyoe jasa Pak Geuchik 5 thon, 10 thon. Gampông geupeugöt, lorong geupeugöt lé Pak Geuchik, geuusahakan meulasah kadang lheueh ka lagak. Cit neukalon uroe nyoe meulasah, lheueh nyoe, saat nyoe lôn simpat lôn seumayang Isya di meuseujid, bak meulasah tanyoe. Ka pakai AC dalam. Leupie meusab-sab ka cukôp göt ka. Nyan ateueh jasa Pak Geuchik nyan na teuingat. Dak meudeh 5 thon geuchik nyan geuduek keu geuchik. Keunan watèe geuneuk treun tameudeh tanyoe hai. Nyoe Pak Geuchik awai ka geuneuk treun tanyoe taneuk piléh laén. Mam nyoe hana tapiléh lé geuchik nyan puta oleh-oleh tabi. Teuh péng keunoe 1 juta sapo, 1 juta, 1 juta, 1 juta, 1 juta, 1 juta. Ka tabloe moto Avanza saboh. Ka tajok Pak Geuchik. Oh, Pak Geuchik, kamoe terima kasih ka lheueh neupimpin kamoe 5 thon, aneuk kamoe, kamoe ka hék droeneuh Pak Geuchik ateueh urusan nyang ka neuseumike keupada kamoe. Nyoe pat hadiah kamoe Pak Geuchik, Avanza atau Innova Reborn tu. Jok Pak Geuchik, geutôi Pak Geuchik, alhamdulillah. Ho Pak Geuchik inoe na lagèe nyan. Nyan meunyoe lagèe nyan ibi hadiah lé masyarakat Pak Geuchik, kali nyoe neupiôh droeneuh keuneuk ék lôn keu Geuchik inoe gampông. Pat takuwok. Nyang na ka teupeue teunak Geuchik meukuboh-kuboh ya bah. Tantang cit ka beutôi keu mandum. Ka nyan Pak Geuchik kan? Kubela neuh, kubela neuh Pak Geuchik. Ilôn cara kubela. Bukai lé. Meunyoe meunan terima kasih, sidroe ureueng inong terima kasih keu lakoe. Masyarakat terima kasih kepada pemimpin, murid terima kasih kepada gurèe, aneuk terima kasih kepada orang tua. Beupandai-pandailah berterima, nyan bersyukur kepada Allah. Meunyoe meunan tanyoe juga terima kasih Allah telah menjadikan kita umat Muhammad. Puta terima kasih, apa syukur, alhamdulillah kita. Ci neukalon. Geutanyoe geupeugah jeuet keu umat Muhammad lé Allah. Nabi Muhammad, nabi nyang akhir zaman. Meunyoe meunan tanyoe umat nabi nyang akhir zaman. Puta keulebihan bak akhé. Itanyoe barokon tapike nyang leubeh nyang awai, tapi ternyata Allah menyimpan kelebihan pada akhir. Nyan keuh jeuet watèe ikot lomba-lomba ureueng pasti péh nyang terakhir. Kenapa? Bagi hadiah. Ya. Tajak kuliah pasti tapreh nyang terakhir karena watèe nyan diwisuda. Ci neueu dakwah sampai na ureueng trok bak dakwah geupreh nyang terakhir. Beuklam hana geujak, malam terakhir Teungku Wahid. Ci neukalon lom, nyoe leubeh nyang akhé geupeugah Tuhan. Hai, nyoe keunoe neueu, Abdul Wahid nan nyoe, na lam Quran nan lôn peue hana? Bak phon meurumpok, bak ayat kursi, surah Al-Baqarah, "Ilahukum ilahu wahid," na lam Quran bak awai. Abdul Somad hari ini pendakwah cukup hebat, Abdul Somad. Na lam Quran peue hana? Nah, bak pat, bak terakhir, "Qul huwallahu ahad, Allahus samad." Ternyata Abdul Somad soe awai Abdul Wahid ngon Abdul Somad? Awai Abdul Wahid. Soe hebat Abdul Wahid ngon Abdul Somad? Teudakwah soe le ibi seudeukah keu Abdul Wahid ngon Abdul Somad. Ipakat ih Abdul Somad bak hotel, ipakat ih Abdul Wahid bak meulasah. Kiban tapeugah teuma, ilôn pih sadar gusit. Ternyata Allah menyimpan hebat itu di yang terakhir. Nyang keujeuet malam nyoe tadakwah barangkapeue jeuet tapeugah, nyang hebat keu bak akhé teuk na ubot na dodoi ron. Pike lôn murum ka dodoi. Meunyoe meunan nyang terakhir. Meunyoe meunan Nabi Muhammad, padahal kalau kita lihat dalam sejarah, nur Nabi Muhammad pertama Allah ciptakan. Pakon han Nabi Muhammad ju awai? Ternyata Nabi Muhammad nyang akhir, Nabi Adam ilée geupeugah Tuhan, Adam, Idris, Nuh, Saleh, macam-macam dum. Yang terakhir, khatimin nabiyyin, penutup segala nabi, Nabi Muhammad. Ternyata geutanyoe geupeugah jeuet keu umat Muhammad, nabi, umat nabi nyang terakhir. Peue leubeh jih? Rupanya biasa ureuëng nyang terakhir nyan hana payah preh gob. Nyang preh gob nyan ureuëng awai. Meusi droeneuh neuwoe terakhir na neupreh gob. Peue neupreh droeneuh terakhir? Nyang preh gob kon ureuëng awai. Meunyoe awai neuwoe, "Ka kupreh Siti, kupreh sini, hana trok. Bang Don lé ho geujak." Geutanyoe terakhir, peue tapreh man? Di ka abéh woe gob baru tawoe, teunang keudroe. Nyan, rupanya geutanyoe geupeugah keu umat Nabi Muhammad, umat nyang terakhir, tanyoe hana payah preh gob. Lôn tanyong bak droeneuh, umat Nabi awai-awai, meusti Nabi Adam, Nabi Idris, Noh. Nabi Noh ka na umat geuh. Umat Nabi Noh nyan ho ka jinoe? Ka abéh, meunyoe ka meuninggai pat? Lam kubu, awaknyan ka lam kubu, meuploh ribée thon lam kubu. Geutanyoe mantong taéh lam keuleumbu. Meunyoe meunan awak jih cukôp jra ka meuploh ribée thon lam kubu nungku. Meunyoe keunong poh bom-bom geupoh lé malaikat. Pasti geupoh sabe-sabe meunyoe ka salah awaknyan geupoh. Geutanyong lé ureuëng nyan lam kubu, "Wahai malaikat, sampoe pajan neupoh kamoe?" Geuseuôt lé malaikat, "Sampoe kiamat." Geutanyong lé umat Nabi Noh, "Man pajan kiamat? Treb that ka sabe-sabe geuthat treb ka neupoh-poh kamoe." Geuseuôt lé malaikat, "Hana kiamat ilée, awak uteuen bayi hana habéh maté." "Eh, malaikat, ada apa urusan kami dengan orang utan?" Orang utan. Di utan kanak-kanak itu. Uteuen bayi, kon uteuen aneuk miet. Utan kanak-kanak. Urusan kamoe. Geuseuôt lé malaikat, "Awaknyan umat Muhammad. Meunyoe galak habéh maté awaknyan hana kiamat donya, geupoh sampai kiamat. Awaknyan kuthatreb ka lam kubu, itanyoe mantong taduek-duek inoe." Geuseuôt lé ureuëng tem bayi, "Hinan na kubu jameun saboh, padum thon?" "40 thon." "50 thon, 50 thon hana jameun tabandeng ngon umat Nabi Nuh nyang ka muploh juta thon lam kubu." Meunyoe meunan geupeugah tanyoe terakhir lé Allah supaya bék treb lam ku, ini hikmahnya. Geupeugah keu umat Muhammad. Saboh. Nyang keudua, watée geupeugah tanyoe umat nyang akhé zameun geupeupaneuk umu lé Allah. Tanyoe umu paneuk. Nabi-nabi laén kok panyang-panyang umu, Nabi Muhammad cit 63 thon lagée lôn peugah bunoe leubeh 4 uroe. Nabi laén na nyang 1000 thon udeb, maka tanyoe pih geupeupaneuk umu lé Allah. Walaupun doa panyang umu na, umu item panyang. Dalam doa tamita, talakée doa, "Allahumma tawil umurana." Ya Allah, neupeupanyang umu kamoe. Nyan kon panyang umu ku. Makna tawil umurana nyan walau teuta eu basa Arab nyoe panyang, tapi makna yang dikehendaki berkah umu, umu beubeureukat. Makna beureukat umu, umu nyan beumanfaat keu agama. Hai, Abuya Muda Wali hana panyang umu geuh Teungku, muda that Abuya Muda Wali meuninggai, tapi malém ureuëng meusaboh Aceh gara-gara gobnyan, nyan umu manfaat. Zainuddin MZ Teungku hana panyang umu, tapi ci eu dakwah Zainuddin MZ, ban saboh nyan ideungoe lé gob. Ureuëng-ureuëng gét akai cit paneuk-paneuk umu. Neukalon. Maka itu beureukat umu, kan panyang ku. Nyang gura na ureuëng panyang umu, umu hana manfaat. Entah tahu udeb geu-120 thon ka teuéh lam teumpat éh. Ka tuleueng tinggai. Taba bak dokto taronton maté meusen. Yue baca Yasin ka 20 sagoe hai tem meuninggai. Hantom peugét pinai rumoh. Eh, hana geuteupeue, ih, hana geuteupeue. Ladôm na nyang tatanyong, "Droeneuh Abuya padum umu kah?" "Ka tuha ku." Masak Jepang na teuingat, na kuteumeung thok silop, silop, silop Jepang. Masak Belanda jameun na teuingat na buah, naleueng-naleueng kuteumeung jak koh, naleueng Belanda. Peue kitab nan teumeung beuet, hana kubeuet Teungku, lalée kulét-lét ceurita apui jameun. Ahli nyan sikula glah padub, sikula pih hana kuteumeung jak masa Jepang ku, rupanya agama tan Pancasila han. Sapat hana tupat pakai, keupeue umu panyang that. Tapi ureuëng gét-gét nyang umu kan paneuk umu, tapi bagaih geucok pulang lé Allah. Kenapa? Umurnya bermanfaat. Nyoe rahsia lôn peugah bak droeneuh, tapi bék neupeugah sapat. Abdul Somad peuet boh mazhab jeuet. Malik, Hanafi, nyan mandum jeuet Abdul Somad. Carông that Abdul Somad. Nyan beuneupeuteupeue mi, nyoe rahsia bék neupeugah sapat. Hana panyang umu Abdul Somad. Hana treb nyan meuninggai Abdul Somad. Nya, meunan geupeugah Tuhan. Ureuëng asai ka paih-paih meunan geupeugah Tuhan. Nyan meuninggai aju Abdul Somad asai ka lheueh dakwah mandum habéh. Ahli nyan barô seutôt Abdul Wahid ilée, Wahab aju ilée, keupeue keunoe aju droeneuh. Inan sigalak that beumaté gob. Kamu deh ka Wahab-Wahab ilée keudeh pupuk keunan. Meunyoe meunan ureuëng-ureuëng gét akai bagaih, ci neueu ureuëng nyang brok akai, hana tu'oh peugét pih, itimbak lé polisi dua goe ka bak gatéh, hai maté. Reubah honda peuet goe, han maté-maté. Pancuri leumo nyan, hai maté pancuri. Kali antok-antok bak tameh lewat nyan, han maté tu. Tapi nyang gét-gét akai neueu, aneuëk tanyoe rumoh neueu, nyang gét akai tajok bak dayah, simalam tagai sakét pruet ipuwoe rumoh, abéh umu. Nyang i rumoh nyan, nyang model sipak ayah nyang trauma, icue péng mai, taloe-taloe takue ma, hék tameudoa geulanteue, kata, geulanteue pih han jak-jak, geutak sakét até. Bukai lé ka peubuet keunan. Meunyoe meunan umat Muhammad geupeugét paneuk umu lé Allah. Doa panyang umu na umu hai tem panyang. Teungku Imum meudoa lam panyang umu, "Allahumma tawwil umurana." Ya Allah, neupeupanyang umu kamoe. Al-Fatihah. Kuk teugeurok geuh. Pum, rubah, pak, meuninggai. Doa panyang umu tapi meuninggai. Nya rupanya umat Muhammad geupeugét paneuk umu lé Allah. Setelah pendek umur ada diskon. Nya hayeue lom. Umu paneuk na diskon. Teuh diskon. Tanyoe meunan lahé na wajéb seumayang? Hana. Pajan barô wajéb seumayang? Ureuëng inong umu 9 thon. I kamoe agam umu 15. Geutanyong lé ureuëng inong, "Pakon ureuëng agam teungku teulat geuseumayang umu 15 thon barô seumayang, kamoe ureuëng inong umu 9 thon ka seumayang?" Idroeneuh bagaih mulai seumayang kareuna le piôh-piôh. I kamoe agam teulat mulai, hana piôh-piôh. Tanyoe agam na piôh seumayang? Hana. Hana ceurita halangan tanyoe agam. Muprang lam prang wajéb seumayang. Han ék dong duek, han ék duek éh. Ahli nyan han ék nyan, han ék isyarah beuet ngon jaroe, isyarah ngon mata, klep-klep. Han ék klep-klep lé, nyan barô maté, barô piôh. Kamoe agam hana ceurita piôh seumayang. Droeneuh ureueng inong awai mulai umu 9 thon ka seumayang. Bagah le piôh-piôh. Teungoh seumayang ka trok lé halangan. Na nyang model 3 uroe halangan, 3 uroe hana seumayang. Keunong model 7 uroe, 7 uroe hana seumayang. Keunong nyang model 15 uroe, 15 uroe siteungoh buleuen pré. 15 uroe halangan ureueng inong hana seumayang, pré-pré duek-duek, pipih rukok keudroe. Tanyong bak ureueng inong pakon hana seumayang, halangan teungku. Ureueng agam jeuet keu meunan. Meusti ureueng agam tanyong pakon hana seumayang, halangan, nyan payah tasuek luweue geuta-eu. Ka? Meunyoe meunan ci neukalon. Meunyoe meunan umu 15 thon meusti kamoe agam, baru wajéb seumayang. Ka? Meusti umu 20 thon meulinggai. Meusti umu 20 thon meulinggai, ka koh 15 lé. Nyoe umu gohlom balek, koh 15, berarti nyang berurusan 5 thon. Meunyoe na 5 thon nyan na lam dayah tinggai. Insya Allah. Na meu-4 thon tinggai lam dayah meusti. Nyang 4 thon tinggai lam dayah, seumayang ka beureh nyan. Pasti beureh seumayang. Hai lam dayah tinggai kiban beureh seumayang. Meusti suboh hana tajak tanyoe bak ie, jak ie bak tanyoe. Tsunami lokal. Brum, lé keu ka tajak seumayang, seumayang ka na soe jaga. Nyan pajan baru hana soe jaga lé, teuka tateubiet i dayah. Man sithon tawét-wét inoe gampông, le tinggai kadang bak takeureuja, na seumayang mugreb, tinggai isya, na isya, hana suboh. Nyan keu nyan ku ngon wab nyan sagai geutot lam nuraka. Ci meunyoe umu panyang teungku, meusti geubi umu 1000 thon, tinggai teuseumayang. Ci neubayang meunyoe 1000 thon, teuga that teuseumayang 100 thon, 900 thon tinggai seumayang, 900 thon tinggai seumayang, padum treb payah taéh lam nuraka, naudzubillah. Tapi tanyoe umat Muhammad lé geukoh keunoe geukoh keudeh na diskon tinggai seumayang cit nyan. Meusti na tinggai meu-1,5 thon, meusti 1,5 thon. Meunyoe ta-eu di akhirat, siuroe di akhirat, 1 hari di akhirat, 1000 thon di do. Apa nyoe umu tanyoe 1000 thon? Sikhan uroe di akhirat, 500 thon di donya, tanyoe hana udeb meu-500 thon. Mam nyoe dub-dub umu tanyoe kan padum menit sagai lam nuraka nyan di akhirat. Geucok blum geutiek lam nuraka. Hana padum menit sagai deh. Geukheun lé malaikat sidroe teuk, ka jeuet rhueng awak droe teuh, awak uteuen bayi. Seuôn malaikat sidroe teuk, ai bah inan lé. Hanjeuet-hanjeuet, ka seb ka abéh watée nyan. Ha, jih umat Muhammad, rhueng ju keudeh. Ha, teunyata gara-gara paneuk umu hana panyang maksiet. Ci meunyoe geubi umu 1000 thon, 100 thon taseumayang, 900 thon maksiet. Umu ma geutatreb lam nuraka inan. Keu malaikat sidroe ka jeuet rhueng nyan. Geuteu'oh malaikat tu, ah, lah bah inan. Baru 850 thon teuk. 850 thon teuk bah inan deh. Nah, ka treb lam nuraka. Nyan, tanyoe umat Muhammad kan umu geupeupaneuk na diskon, alheuh nyan siap geubi peunyakét lé Tuhan lagée bunoe ceurita. Gara-gara sakét pi geupeuamphon dau, han panyang maksiet. Oh, malam nyoe nyang tapeuriksa lakée meu'ah. Nyoe kamoe-kamoe agam nyang tapeuriksa, meusti na dokto ta-check up, ta-check up malam nyoe. Nyan adak na nyang sehat meulhée droe lam kawan. Laén cit lagée abang nyang putôh. Asam urat, kolesterol, lambung. Hana meukadoe teupeu pi kan? Nah, i gob na nyang asam urat, nyang asam mulut sidroe geuh. Babah geuh kamoe meunoe. Ah, peunyakét mandum geubi peunyakét, keupeue geupeuamphon dau. Ban ka geubi peunyakét hana panyang maksiet. Nah, meunan. Meusi contoh nyang lôn peugah. Meusi meuzina na reuncana taneuk meuzina meu-50 thon. Umu teuh hana trok dum nan. Ulôn ka keunong peunyakét lagée abah peunan. Na tajak u Medan, lakée meu'ah meusi. Dan nyang na péng bacut na pernah jak u Medan, meulhée geu keudeh u Medan, jak meuzina i Medan. Nyoe ka keunong peunyakét. Ikheun lé ngon bang pajan tajak u Medan lom. Geuseuôt hai kujak lé. Man sinong jih telepon droeneuh sabe. Han keumah lé, oh, asam urat, aki lé kupeucikok, hanjeuet kupeuteupat. Ka tinggai keu Allah, astagfirullahalazim, ya Allah, lé, ya Allah, lé. Teubak aki-aki teuka cikok. Ka geupeuamphon dau, nya ka tatem taubat. Meunyoe meunan umat Muhammad geupeugét umu paneuk lé Allah, bék panyang maksiet. Ka, ota hikmah lom. Ci neueu lé geupeugét umat akhé zaman bék treb lam kubu. Geupeupaneuk umu bék panyang maksiet. Artinya nyang luar biasa umat Muhammad geuibadat niet tapi pahala rayeuk. Artinya rayeuk bonus tanyoe. Hai mi eu, neuseumayang droeneuh 100.000 rakaat, sanggup? Meusi inoe i uteuen bayeue neuseumayang 100.000 rakaat, sanggup? Hana soe ilham. Meulôn ureuëng peugah han ilham. Tapi Allah geupeugét na cara nyang model sigoe taseumayang geubi pahala 100.000. Tabeudôh tajak u Tanoh Suci. Ban taseumayang bak Masjidil Haram saboh rakaat, saban lagée 100.000 rakaat masjid nyang la. Ya, ni geupeugah Tuhan. Kan sigoe sagai, pahala geupeurayeuk lé Allah. Ahli nyan geupeugét buleuen lé Allah, na buleuen simalam tateumeung ibadat lam buleuen nyan, itu buleuen Ramadhan. Na malam, malam Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Lailatul Qadar itu lebih baik daripada 1000 bulan. Padahai simalam sagai, 1000 buleuen. Ha, ni. Seumayang 70 rakaat tiep-tiep malam, sanggob? Han, meunyoe meunan geubi pahala rot laén lé Tuhan. Sigoe tajak bak majlis taklim, taduek bak ureuëng seumeubeuet, na teungku seumeubeuet tajak taduek ju tadeungoe, nyan saban lagée taseumbayang sunat 70 rakaat. Nyang keujeuet tena beuet neujak. Hai teungku lôn hanjeuet kukheun kitab, teungku hanjeuet neukitab tan ni keudeh. Neubloe ju kitab neuba. Peue kitab? Sabilai geupeugah hai teungku. Ba ju kitab sabilai, tayue bloe ju tatuléh. Tajak bak tukang kitab, sabilai neubi saboh bang. Padum yum, 80 ribée, neujok péng cok kitab, teubiet neuba. Hai teungku lôn hanjeuet kitab, hanjeuet tan keudeh neuba ju. Trok keunan neuduek ju siap neubuka kitab. Pura-pura tanyong bak teungku, "Leumbai padum teungku?" "Leumbai 57." Neulap ju bak teungoh ju, huap ju ka habéh na urusan. Itanyong lé ngon di sampéng pat, neutunyok limong neuk neujaroe, hinan ka eu keudroe keuh. Watée geukheun kitab teungku, neu-eu ju teuh kitab nyan, hana neuteupeue tan ni keudeh. Pahala kalon kitab ka na. Singoh teuh geutuntot bak mata, ho kaba mata, ku-eu kitab ya Allah, eu, man jeuet keuh hana keudeh. Soe nyang ka jeuet, meunyo nyang ka tupat pih golom teuntée jeuet, eh. Nyang ka jeuet dia ta-eu keudroe teuh. Geulop teungku ta-eu lé, talop lé tanyoe hom, eh. Teungku lumboi 50, tanyoe 150 lumboi. Lop-lop nyang keudroe teuh, habéh nyan tatôb, tabeudôh tawoe, ka jeuet taba-ba kitab mantong pih kana paha. Hai teungku, lôn hana péng, teungku lôn bloe kitab. Neumé bantai. Neumé bantai ju culok lam geutiek. "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam." "Ho mian, lôn jak beuet, Teungku." "Ma rayeuk that kitab kah?" "Kok brat hék lôn uroe nyoe, Teungku neuh. Kadang teungeut-teungeut lôn, Teungku peumeu'ah geudeh teuk beuh. Gét bak sagoe duek." Aduh, ju bak sagoe. Teungku geuseumeubeuet, tanyoe taseumeuplah. I teungku lhée ôn kitab, tanyoe lhée ôn bapeuen. Ting su glah, hai bagi kupi, tabeudôh, tah kupi dua neuk. Ajak kupi jak woe. Ting lé kau, ya éh sagai keunan, 70 rakaat seumayang sunat. Trok bak nyan mantong kana paha. Itanyoe nyang agam-agam daripada teungeut bak keudè kupi, gét teungeut lam lasah nggu. Gét teungeut watée beuet, teungeut inan jeuet na pahala daripada teungeut bak keudè kupi babah teuh ha meunan. Ie kupi panas ka jeuet keu ie kupi dingin. Tikhan glah hana habéh-habéh. Nonton bola lom, teungeut meugrong-grong, teuh habéh bola tanyong bak gob, soe talo. Keupeue cit keujan keunan jak jak keunoe woe rumoh udeh. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, kelebihan umat Muhammad, ibadat ubit pahala rayeuk. Peue lom kelebihan umat Muhammad? Ya, nyoe peureulée tasyukuri. Geutanyoe umat Muhammad geupeugasien lé Tuhan. Tanyoe gasien, hai tem kaya ngku. Doa kaya na, kaya hai tem. Na peureulée doa kaya? Hai tem kaya, keupeue doa? Teungku Imum geubaca doa kaya, "Allahumma ya Ghaniyu ya Hamid ya Mubdi'u ya Mu'id ya Rahim ya Wadud, aghnini." Allahumma ya Ghani, wahai nyang maha kaya, aghnini, neupeukaya lôn ya Allah. Al-Fatihah. Teungku Imum meunan geutreun di meulasah ka gadôh silop. Geuwoe u rumoh, itangen gadôh. Geu-eu lam geurupoh manok maté lhée boh. Heh, deukhem doa-doa kaya peue nyang na beh. Oh Tuhan, peue jeuet meunoe? Rupanya bak teukhem nyan, heh, teukhem geusaba geuh nyan, "Innallaha ma'as sabirin." Allah beuseurta nyang ureuëng saba. Gara-gara gadôh silop maté manok, gadôh itangen, heh, teukhem geuh nyan ka lam syuru. Nyan, umat Islam han geupeukaya Tuhan. Inoe di uteuen Bayeue soe nyang paleng kaya? Soe paleng kaya? Na padum keukayaan? 5 miliar. 5 miliar kaya. Ilôn Teungku na péng ku 5 miliar. 5 miliar pane kaya? Hana meusaboh moto Raffi Ahmad pih. Raffi Ahmad kaya, Teungku. Hai, hana meudub keukayaan Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo sipatu jimeuk. Pesawat jet pribadi jih luar biasa, paleng meuhai, kukôb kaya-kaya kaphé geupeugah Tuhan. Tanyoe ureuëng Islam han geupeukaya Tuhan. Pakon han geupeukaya? Rupanya bék panyang masalah di akhirat. Nyang keujeuet teugeupeureksa di akhirat, Teungku, leubeh rayeuk masalah ureuëng kaya keutimbang ureuëng gasien. Teuidrop gubernur ngon idrop ureuëng nyang na di uteuen bayi, ureuëng biasa, soe leubeh mudah proses? Leubeh mudah tanyoe ureuëng gasien. Di ureuëng kaya watée idrop lé KPK, Teungku, 3 buleuen ipereksa hana seuleusai lom peumeriksaan. Tanoh hinoe, sawét hinoe, rumoh hinoe, saboh kon saboh rumoh kok jai, kok treb ipereksa ureuëng kaya hana habéh-habéh, menteri, Teungku, idrop. Gubernur idrop, cukôp treb iproses lé KPK. Ka 3 buleuen bak pereksa-pereksa barô ikhok palée keunong hukuman 40 thon lam peunjara atawa seumur hidup. Ureuëng gasien pane na, Teungku. I ceumeucue inoe di uteuen bayi krup geudrop lé Pak Geuchik. Peue kasus? Cue silap gob. Geubot jaroe Pak Geuchik, geureugam jaroe Pak Geuchik. Keunoe ka eu, kheun Pak Geuchik. Nyan. Nyoe 3 kilo meunyoe rhot u ateueh. Keupeue ka cue silap gob? Pulang! Kupulang Pak Geuchik, kupulang, kupulang. Ka pulang ban! Kupulang Pak Geuchik, kuwak cok inoe. Meunyoe hana ka gisa paki, kugisa Pak Geuchik. Cok silap, jok pulang. Heuh, Pak Geuchik. Heuh, jok pulang. Ka habéh seuleusai, seuleusai masalah. Maka tulông tika uroe pih masalah. Tapi ci neukalon ureuëng kaya-kaya mubuleuen dipereksa. Maka di akhirat itu yang lama proses ureuëng kaya. Watée geusidang ureuëng kaya, peurtama geupereksa lé malaikat. Geutanyong na iman. Apa rukon iman? Geupereksa iman lé. Hinan mantong muploh ribée thon han seuleusai. Dudoe geutanyong teuntang Islam. Berapa Islam, berapa rukun Islam, apa yang membinasakan Islam. Loh tanda-tanda Islam. Igok nyan hana meugeubeuet, hinan pih muploh thon ka han seuleusai. Ahli nyan geutanyong seumayang, "Awwalu ma yuhasabu indallah as-salah." Juga yang pertama ditanya solat. Na seumayang, geutanyong bak ureuëng kaya. Geuseuôt lé ureuëng kaya, "Na, na, na," tapi le tinggai. Geujeuet le tinggai, sibok. Karena sibok i laôt na bot dua boh, ahli nyan moto beko bak jalan pih na, moto meu-u pih na, lang-blang moto ijak-jak bak jalan pih na, keudè na 13 boh pintoe, kuplueng keunoe, kuplueng keudeh, le tinggai seumayang. Saboh watée tinggai seumayang, geutuléh bak pintoe nuraka, geucap, geustempel, puluhan ribu tahun payah tameulangue lam krueng, lam nuraka nyan. Geutanyong bak ureuëng kaya, "Na puasa?" Geuseuôt lé ureuëng puasa, "Na, na, tapi le tinggai." Pakon? Hanjeuet lôn theun deuk lambung. Ureuëng kaya bagaih that keunong peunyakét. Nya. Aneuëk ureuëng kaya ngon aneuëk ureuëng gasien neueu beda. Aneuëk ureuëng gasien poh 10 malam jitoh ujeuen geusuet bajée lé yah, jak manoe keudeh. Lam ujeuen inan icang-cang geurubong-geurubong meulalu hok. Ah, tamong meudalam jak rhah droe jak éh. Hana pilek-pilek. Aneuëk ureuëng kaya keunong, barô keunong rintik-rintik. Kena ujan semalam. Ureuëng kaya ngon ureuëng gasien beda. Nyoe lakée meu'ah. Kon tapeugah jih, Pak. Aci neueu nyang jak bak dakwah malam nyoe, ci neupereksa. Na ureuëng kaya lam kawan nyoe? Hana, ureuëng kaya hanjeuet meujaga malam, keunong angén. Tanyoe gasien lam angén hai tamong angén. Ureuëng gasien ateueh kompresor geuéh hai tamong angén. Lam angén inan mupéh-péh teungeut, angén kok teuga bak binéh pasi, geuikat ayôn, bum, lam angén. Hana tu'oh tamong angén, tineuk tamong angén lam badan, ikheun angén lam badan. "Oh, lôn kamoe-kamoe keuneuk teubiet nyoe. Bék ka tamong lé, kamoe kok that susah meuteubiet." Ureuëng kaya hanjeuet. Ci neueu ureuëng-ureuëng gasien nyan. Tanyoe ban lheueh ujeuen nyan. Ci tanyong na ujeuen lam hana lé, tika-tika ka lheueh tok, ka lheueh geupeuleueh-peuleueh ngon punggong bahan tok. Lam naleueng geuduek hana bulut, ureuëng gasien biasa. Nyan meunoe adak meudakwah poh 2 malam pih jak ureuëng gasien. Hana sapeue pih teungeut geuhai geuh nyan. Tapi ureuëng kaya siapa nyan hanjeuet. Maka ureuëng kaya siat, tageujak bak dakwah ureuëng kaya siat, geubeudôh lakée idin. Lôn hanjeuet jih Teungku, hanjeuet meujaga, sibok. Tapi sabe sibok geuh nyan. Padahai cukôp kaya, geugeumita péng, uroe jih bubek sibok. Tapi teunyata watée ka lheueh péng, meutamah sibok. Tanyoe gasien peue sibok mah, hana urusan sapeue. Nyan ban keuleubehan ureuëng gasien. Nyang keujeuet ureuëng kaya nyoe treb geutanyong na puasa. Ah, hanjeuet lôn puasa, lambung. Ureuëng gasien, ureuëng kaya lambung. Ci neueu tajak bak undangan, beda ureuëng kaya ngon ureuëng gasien, bukan? Ureuëng kaya teugeujak ngon moto. Ban troh moto, sep, idong moto, moto Vellfire atau Alphard. Ah, ta u uma, kok hebat moto nyan, sep, teuhah pintoe. Teuhah pintoe nyan meunyoe tapasang kamera, Teungku, that treb, ta eu geutreun. Watèe geutreun sam, rupanya tungkat ilèe. Tak kejak tungkat lé nyan baru meuculok ujong gaki bacut-bacut. Lagèe lam filem robot keudéh. Siap geutreun ureueng kaya. Geujak bacut-bacut bak undangan gob. Trok bak undangan gob geucok pingan. Lé geucok pingan, lé nyan canca saboh. Ureueng kaya, meunyoe ibu-ibu cit meunoe teuh geucok. Lhèe krek geupeuduek meugeudang teuk. Nyang keubak dang nyan pajoh bu. Peugah haba ngon, "Eh, tolong fotoin ya, fotoin ya." Nyoe bu dua neuk. Alèh nyan pajoh, hana meupajoh, pih cok peuduek ju hinan. Jieb ie dua neuk peugah haba beudôh jak woe. Nyan neueu ureueng kaya, sapeue nyang jieb pajoh? Rupanya dua krek geucok, watèe geu-eu sie kaméng, kolesterol. Ban geu-eu udeueng wat, nyan pih lom. Alèh nyan karéng asam urat. Boh reuteuk asam urat. Toge asam urat. Keurupuek muling, han jeuet meugeu-eu pih ya geu asam urat. Sapeue han jeuet pajoh? Rupanya boh tomat tok dua krek geucép-cép nyan. Man ban keunong tanyoe gasien, RBT tajak. Honda galom maté tanyoe kawiyup. Plak, trok bak khanduri. Ban geu-eu sie kaméng, paih that, tambah darah, geutat trép hana keunong. Anda peugah uma sie kaméng hana lé, bang, nyang na tinggai nyoe pat, sie manok potong jeuet, bang. Jeuet cit. Udeueng wat, bang, jeuet, paih that. Udeueng wat pih hana lé, bang, nyang na karéng, kaboh ju. Bang, nyang na tinggai jengkol, bang, yo kop bereh. Ôn ubi, bang, ngon belacan, ata ka biasa boh ju. Hana teupeu-teupeu nyan, hana kok kolesterol nyan. Boh-boh timon geuro ju sia peunoh ju dalam boh-boh reuteuk ukuran lam pingan keunet hana pat duek ku. Hana kolesterol. Watèe lheueh nyan geubeudôh geujeungok keunoe geujeungok keudeh geujak lom tamah leubeh watèe hana paih sagai. Deuk ku galak leubu beungoh wa. Nyan ureueng kaya jeuet lé nyan. Ci neueu na beda tanyoe ureueng kaya ngon ureueng gasien. Ureueng kaya piôh bak kafe. Nyan kan formalitas mantong. Teuta eu kafe meutuléh na resto kafe lé pupu ka. Beudah duek teuh bak kafe ureueng kaya, nyan cit boh-boh watèe sagai. Ban geujép kupi ureueng kaya, espresso saboh. Iboh teuh espresso, ubé noe plôk, ubé noe glah. Nyang glah nyan teubayang teuh kan lagèe ie meurubok taboh-boh lam ceuntra keunan. Iboh teuh pipet. Jép teuh. Ban tajép, padum yum espresso nyan, 15 ribèe saboh. 18 ribèe saboh. Jép teuh. Tiga cret, peugah ata haba, simalam beungoh. Buka-buka HP, duek peugah haba, cret tiga teuh. Nyan lhèe goe tacret. Ban tacret tiga teuh. Ka na yek lé. Tabuka, tapike nyoe sangka Lailatul Qadar. Ban tabuka ka tho dalam. Tatanyong padum pèng, 15 ribèe. 15 ribèe lhèe goe cret. Tanyoe lam gampông, 15 ribèe, peunoh ciri iboh. Ka bloe kupi siat bak keudè nyan 15 ribèe. Saboh ciri iba u meulasah, habéh payah buah, solom kupi, solom kupi, geutat jai bak. Keuneuk payah taboh lam plastik tatinggai inan. Mangat that. Ureueng kaya kan peuhabéh-peuhabéh watèe sagai tinggai keu nyan. Nya, nyoe kan taejek ureueng kaya, tapi nyoe keunyataan uroe nyoe. Hingga duek inan sikhan malam. Uma kok hèk. Tapajoh bu ngon ureueng kaya, tanyoe-tanyoe jra teuh. Ikat nyan cit ka hanjeuet pajoh inan geu-eu, nai tanyoe hanjeuet tacok. Sabé-sabé gasien teuh talungkop talam-talam. Buka puasa bak rumoh ureueng kaya, rab maté teuh. Ureueng kaya buka puasa, ie putéh saboh glah, ikat nyan ie mamèh cit ka hanjeuet keunong. Gobnyan nyan ka keunong keucéng manis. Geupeusaban teuk ngon gobnyan. Ie putéh buka puasa. Itanyoe i rumoh seutrok saboh kaca taboh. Nya kan? Nya. Ikat nyan ibu peudah, syet ibu peudah. Lam plôk nyan kaca aqua gelas, nyan inan pajoh ibu peudah. Itanyoe i rumoh tanyoe gasien lam rantang geuboh. Baik dah mubuet. Ureueng kaya ka kaya. Nya, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, rupanya geupeugasien tanyoe bèk le urusan. Ureueng kaya kok jai urusan di akhirat. Geutanyong na puasa, geutanyong bak ureueng kaya, na jak haji, na jak u tanoh suci. Geusok lé ureueng kaya, uma hana sibok. Le that-that ureueng kaya-kaya inoe hana leupah jak u tanoh suci. Geutanyong bak ureueng kaya, na jak beuet. Kok le ureuëng kaya hana jak beuet, sibok geuh ngon harta, geumeukat nyoe, geumeukat jih, malam han geuteumeung jak bak majelis taklim. Geutanyong bak ureuëng kaya lom na amar ma'ruf nahi mungkar, kok jai hana, nyoe lakée meu'ah. Tapi tanyoe gasien mudah that di akhirat. Tanyoe pertanyaan pih hana le tanyoe. Geutanyong bak ureuëng gasien, na seumayang. Beutôi lé ureuëng gasien, na, na, na. Ho tajak hana seumayang. Kadang sibok, beutôi lé ureuëng gasien, hana sibok lôn malaikat, hana sibok, hana sibok, peue sibok man. Ilôn tanoh ku hana, rumoh kutan, kuduek bak rumoh sewa gob. I kamoe hai malaikat, le pajoh bu mugreb, le mugreb, seumayang mugreb, pajoh bu, duek pajoh bu, piep rukok sibak, jak éh ju. Nyang malaikat hana nonton-nonton TV, hana TV peue tanonton. Na TV bangai saboh, ka reuloh han deuh lé sapeue, sapeue han deuh lé, teupeudeb, ideh laôt deuh bakat na. Man peue ta eu. Man bak-bak HP, hana HP, ma HP tan lôn. Hana HP. Éh ju kamoe deuh seumayang Isya, éh ju beudôh suboh lom, seumayang suboh, habéh beurangkat mita raseuki. Beureh keu malaikat. Nyang keudua geutanyong malaikat, na puasa? Geutanyong lé ureuëng gasien, peue puasa? Sabé-sabé kupuasa. Man peue jeuet sabé-sabé, hana teupeue pajoh. Adat aneuk pajoh, hana teupeue pajoh. Aku puasa, puasa dah. Beureh. Na jak beuet. Geutanyong lé ureuëng gasien. Eh, rumoh sampéng dayah inan, toh jak malam kah keu jak bak teungku nan, duek-duek keudroe deungoe-deungoe surah po. Peue tajak ma bak pasar malam malaikat. Neudeungoe lé malaikat, aneuk miet peuet boh. Balon 15 ribèe saboh. Ban tabloe dua boh 30. Man peuet awak nyan, keu 60. Man nyoe na péng 60 ribèe, keu gata bloe breueh saboh siteukan sak, tapuwoe rumoh tapajoh. Meunyoe tabloe breueh awak nyoe gadôh angén daripada tabloe balon angén mandum dalam. Beureh kheun malaikat. Man bak beuet, keu jak-jak bak beuet nan bak teungku, duek-duek nan bak sagoe balée nan, deungoe-deungoe beuet awak nyoe nan. Na lé ureuëng nyang intat aneuk miet geuba lé beulukat, poding lé ngon beulukat, poding ngon beulukat. Igop ngon boh manok, poding ngon beulukat. Sigoe-goe eunteuk na lé ureuëng sie akikah, tambah darah, tambah darah ngon akikah gob. Sithon sigoe sie akikah, keu nyan tambah darah. Itanyoe ureuëng kaya, tapi payah peutreun darah. Hantom peugét pih sabe teupeuriksa darah, 170, 180, ka meuayôn-ayôn, ka meutajô-tajô. I ureuëng gasien meutajô-tajô karena han sép darah, ya. Nya kan? Nyoe hikmah nyoe, bèk neurak lucu nyan. Nyoe ilôn hana kupeugah lucu, bèk enteuk kapeugah lôn peugah lucu. Lôn neupeugah hikmah jih. Nyan neukalon. Tanyoe gasien. Jadi geutanyong na seumayang, na puasa, na beuet. Nyan lhèe macam nyan paleng geutanyong. Laén pane geutanyong bak ureuëng gasien. Peue geutanyong jakeuet. Jakeuet geutanyong bak ureuëng gasien. Ban geutanyong bak ureuëng gasien, na boh jakeuet. Geutanyong lé ureuëng gasien, peue jakeuet? Peue jakeuet? Peue jakeuet? Lôn mantong tukang peusapat jakeuet lam gampông. Nyan tukang peusapat. Nyoe seulama meuninggai ku nyoe hana lé pane keu lé lôn kai tuka sidon teuma jak peusapat. Aku peudaleh keu gob nyan. Meublang geutan geumeukat han sapeue tan ganyang gasien, pane jak tanyong lé malaikat. Kapré saboh. Masalah jak u tanoh suci, hana geutanyong cit lé malaikat. Peue geutanyong bak ureuëng gasien? Bak geutanyong na jak u tanoh suci. Geutanyong lé ureuëng gasien, peue kujak u tanoh suci malaikat? Mu tanoh mirah uroe nyan reuncana keuneuk jak keuneuk intat linto sidin. Ka kuék lam moto, ilakée péng 100 jak woe, hana péng ka kutreun lom. Selesai masalah. Meunyoe meunan nyan keuh hikmah umat Muhammad geupeugasien. Ternyata trok bak gasien, inilah doa Nabi. Nabi Muhammad geumeudoa beugasien, Teungku. Seandainya Nabi Muhammad geulakée beukaya, donya-donya geujok Tuhan. Kenapa? Dunia ini Allah ciptakan untuk Nabi Muhammad. Nur Muhammad. Allah geupeugah bunoe, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu asya." Seandainya bukan karena engkau ya Muhammad, tidak akan kuciptakan sesuatu. Andai kata geukheun lé Nabi Muhammad, "Ya Allah, donya nyoe keu lôn, ya Allah, cok ju Muhammad, ban saboh cok kah." Memang ka tinggai geutamah sagai Nabi Muhammad, meunyoe ka neujok donya nyoe keu lôn, ya Allah, lôn bèk meulinggai-meulinggai, ya Allah, hana meulinggai Nabi Muhammad. Pajan sampai ka pajan Teungku, ya, meunyoe hana geulakée beumeulinggai, han meulinggai-meulinggai Nabi Muhammad, udép keudroe. Nyan ban keulebihan Nabi Muhammad, tapi doa Nabi Muhammad kon nyan. Nyoe doa Nabi Muhammad, Teungku, peue nyang sering geumeudoa Nabi Muhammad, "Allahumma ahyini miskinan, wa amitni miskinan, wahsyurni yaumal qiyamah masakin." Nyan nyang hantom ureuëng baca doa nyan. "Allahumma ahyini, ya Allah, hidupkan aku miskinan, dalam keadaan miskin, ya Allah." Nabi Muhammad geulakée beugasien. "Wa amitni miskinan," dan matikan aku dalam keadaan miskin. Maka Nabi geuwoe bak Allah, sapeue nyang geutinggai, meusaboh Innova brok hana geutinggai lé Nabi. Tika bak geuéh anco Teungku, nyan ban Nabi meninggalkan. Tidak meninggalkan apa-apa Nabi Muhammad geuwoe bak Allah. Aneuk Nabi Teungku 18 boh tempelan bak bajée, meutempe-tempe aneuk geuh. Aneuk seorang rasul, tapi tempelan 18 boh tempe, meutempe bajée. Tanyoe na cit aneuk tanyoe meutempe-tempe. Inoe gamba set lidah, blah rot noe Palestina, blah rot noe, nyan tai peugah-peugah. Nabi Muhammad geulakée, "Ya Allah, hidupkan aku, Allahumma ahyini miskinan." Hidupkan aku dalam keadaan miskin, wa amitni miskinan, matikan aku dalam keadaan miskin. Wahsyurni yaumal qiyamah masakin. Neupeusapat lôn bak uroe kiamat singoh beusajan ureuëng gasien. Nyan doa nyan meunyoe sangkira tabaca, iteupeue doa, iteupeue makna ilikot, nyan hana soe kheun amin. Neujeuet kheun amin. Beudôh Teungku Imum meudoa, "Allahumma ahyina." Sebab meunyoe sidroe teuh ahyini sidroe. Nyan meunyoe ramé ka ahyina. "Allahumma ahyina miskinan." Ya Allah, neupeuudeb kamoe lam gasien, ya Allah. Iteupeue lé aneuk muda ilikot, ikheun Teungku Imum, neupiôh keudeh. Ikamoe uroe-uroe, malam-malam hana meuturi lé, mita raseuki uroe malam ikamoe. Han seb inoe di inoe i Aceh Utara, u Malaya, kamoe lingkeue jak mita beuseunang. Droeneuh gadôh neumeulokan beugasien, beugasien, ya Allah, beugasien. Neupiôh Teungku Imum nyoe, neuduek, neuduek, mantong hana jak lét keu. Nyan, tanyoe watée doa kaya baru, ya kan? Allahumma ya Ghani ya Amin. Aghnina ya Allah, neupeukaya kamoe ya Allah. Neupeukaya, nyoe kuta ramé ureuëng tu, amin ya Allah, amin, amin. Hai kuteulé ya Allah, lagée-lagée ya Allah. Utajra kuteukata kamoe gurée ya Allah. Beukaya, beukaya, beukaya teuh. Nyan, maka rupanya Allah hikmah umat Muhammad geupeugasien, rupanya di akhirat tidak banyak pertanyaan. Kabeh urusan nyang ureuëng gasien, geutanyong na seumayang, na puasa, kabeh urusan. Na jak beuet, kabeh reh. Laén ureuëng ka hana masalah jak u tanoh suci, hana geutanyong, masalah jakeuet, hana geutanyong. Nyan, bak-bak ureuëng nyan keulebihan ureuëng gasien, meunyoe meunan umat Muhammad geupeugasien. Ada kelebihan yang lain umat Muhammad, taubatnya diterima di mana saja. Nyan nyang hebat lom. I Nabi Adam geutaubat dari India payah geujak, ho u Jeddah, ho keudeh Padang Arafah, ideh geumeudoa, "Rabbana zalamna anfusana." Meuploh-ploh thon barô geutueng doa, teumasuk alladzi taballahu fihi ala Adam yauma Asyura. 10 Muharram barô geutueng taubat Nabi Adam. Nabi Adam Teungku, payah jak u Arab geutueng taubat. I tanyoe umat Muhammad, i uteuen bayi nyoe pat taneuk taubat. Pat galak droeneuh taubat lam keuleumbu, lam keuleumbu geutueng Tuhan. Meupayah tajak taho tan lam keuleumbu ju, "Ya Allah, han lé ya Allah, han lé ya Allah Teungku. Oh, geutan na ya Allah Teungku. Lalu kupeukaru inong gob droe ya Allah. Itu meupoh ku teuka han lé, han lé, han lé ya Allah." Kupike lakoe ka leupah u laôt, rupanya reuloh bot gisa lom yambo deukée. Ya Allah, han lé ya Allah. Geutueng taubat Tuhan, ku bereh umat Muhammad. Nyan, kala. Pat taneuk taubat. Lam meuseujid, lam meuseujid geutueng, bak lapangan bola di tadong geutueng taubat geutanyoe lé Allah. Itu kelebihan umat Muhammad. Ahli nyan peue lom kelebihan umat Muhammad, pih uteuk, saboh teuk, kelebihan umat Muhammad mendapat syafaat di hari akhir. Nyan umat Muhammad. Teukeudi tamong nuraka, lam nuraka na syafaat. Bak pintoe nuraka mi, bak pintoe nuraka, cukup raya tulisan, Pak, di pintoe nuraka. Bak pintoe nuraka, that raya tulisan mi, na tom pernah tamong-tamong kah? Apa tulisan di pintu neraka? "La yabqa minan nar man kana misqala zarrah minal iman." Tidak akan kekal di neraka. Tidak mungkin abadi, tidak akan abadi selama-lamanya di neraka. Man kana misqala zarrah minal iman. Mereka yang punya sedikit, na BO iman sajan. Peue ta iman, patéh keu Allah, patéh keu Nabi, ka beureh. Nyan mereka pasti keluar dari neraka. Nabi Muhammad ka geutamong lam syurga, teungoh seunang-seunang ngon ureuëng lam syurga, ternyata datang malaikat, geupeugah lé malaikat, "Ya Muhammad." "Ada apa, malaikat?" "Salam untukmu, ya Muhammad." "Iya, ya malaikat. Tapi ada juga orang yang mengirim salam buatmu, ya Muhammad." "Soe kirém saleuem?" "Awak uteuen bayi." Geusôi Nabi Muhammad, "Awak uteuen bayi ka nyoe pat dum awaknyan, nyoe siteungoh keunoe, siteungoh teuk ipat lam nuraka." Geutanyong Nabi, "Man na ureuëng uteuen bayi lam nuraka?" "Ramé, Muhammad." "Peue salah awaknyan?" "Nyan nyang bék tanyong bak lôn. Tapi mereka mengirim salam dari neraka, Muhammad." Nyoe satu contoh, bék ilah ureuëng uteuen bayi kapreh kée lom barô malam nyoe. Ha, ilom mubuet. Sapeue han jeuet tapeugah. Contoh. Beudôh Nabi ban geudeungoe masih ada umatnya tersisa di neraka, Nabi hana teunang. Geubeudôh Nabi geuplueng. Bak pintoe neuraka, ternyata di pintoe neuraka masih ada malaikat yang menjaga. Malaikat Malik nyang jaga neuraka geukheun lé Nabi, "Wahai malaikat, cepat buka pintu, cepat buka pintu neuraka." Hum, geubuka pintu. Apui neuraka, hum, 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 ineuk teubiet u luwa, apui nyan ka jameun ineuk teubiet u luwa. Begitu melihat Nabi Muhammad, api itu mundur. Ya trét apui, uyueb itreun keudeh apui, iplueng pakon ikalon Nabi Muhammad. Haram dia memakan Nabi Muhammad. Apui yoi keu Nabi Muhammad. Kenapa? Api itu Allah jadikan daripada Nur Muhammad. Apui yoi kalon Nabi Muhammad. Itamong u dalam, uyueb iplueng. Nyan ieu Nabi. Ieu tanyoe Teungku ikawot. Tamong bang. That trét ka kupreh nyoe. Neupiôh, neupiôh bang. Rukok neupeutamong. Keh na i dalam. Man meunyoe ka iplueng apui, apui ka gadôh, ureuëng kan tinggai. Nyang keu watée tinggai ureuëng nyan geuseutôt lé Nabi, ban geutreun Nabi, oh, man geutreun Nabi pat gampông. Uteuen bayi, ya Rasulullah. Ngon peue jeuet keunoe? Alahom, ya Rasulullah, han tajeuet peugah pih. Man droeneuh na neupatéh keu Tuhan. Hai keu Tuhan kiban han tapatéh, ya Rasulullah, cit tapatéh. Ma kuseumayang han kutem. Nyan keu gara-gara tinggai seumayang. Na hana kupuasa, ya Rasulullah. Man keu Tuhan ka patéh, kupatéh. Keu lôn ka patéh Nabi keuh. Kiban tapatéh, ya Rasulullah. Hai kamoe kan lagée haba nyan cit na ka khauri mulod, adak tangkok-kongkok surée meunan. Yue teun bayi. Kamoe sabe mulod peugah dakwah lom. Han tapeugah dakwah, geutampa di geuchik. Sabe lakée péng peugah dakwah. Uroe nyan terakhir Teungku Wahid dakwah neuh. Kajak lapor nyan lam neuraka. Hai meunan lah contoh. Berarti kah ka patéh keu lôn kan? Lôn patéh, ya Rasulullah. Na pernah lôn meuseulaweuet lam watée nyan. Watée lheueh dakwah kan ka meuseulaweuet. Watée keuneuk woe ka geudhôi teungku watée nyan. Meuseulaweuet kamoe keu droeneuh. Oh, meunyoe meunan, patéh keu Allah. Amantu billah, amantu bir Rasul. Itu iman. Meunyoe meunan ka jeuet teubiet keu Nabi. Nyang keu geumat bak jaroe, baru teubiet. Nyan lam neuraka meurumpok syafaat na teu beda ngon umat Nabi laén. Umat Nabi laén leupah neuraka habéh. Tok.